ди, Степан Никонов. Кхузахь тӀехь оторваться, сайн ойла дӀайийца хьавеана вара. В чём поражение суна? И дуьйцург дац ца хезий? Адам, хӀун ду хьан, вукхо дуьйцург, и цхьацца видеош летош мо, ши дог хилар иза доказать деш, Мухьаммад. И ца хазийта гӀерташ, ара хабарш дуьйцуш дац, и цо лелийнарг, и видео нахана ца хазийта гӀерташ, юкъалелхаш дац, аравала, хӀокху чуьра аравала, хьан гӀуллакх дац, эфир дӀаяьлла аьлла, барт бине, а хӀара ша араваьлла, потом он понял, цхьамма аьлла цуьнга, эфир дӀайоьдуш ю, хӀинца и чохь къамел деш ву аьлла, юхане юха чу веана ма вара иза. ТӀаккха и микрофон цуьнан латийна ю. Хьан ма ти, и цаьршинна бу микрофон латийна яц. Ах, короче, и видео дӀа ца яйта гӀерташ, цо лелийнарг дан дезара шуна, дац, еш, чё специально. Дуьххьал Султан хеза хан яц. Иштта вайн нохчий, и цаьрга Ӏалбош маре а хийбо, иштта дуьххьал хеза ву суна Султан. Цуьнан дуьххьал къамелехь, ас цхьалле важа бохуш, ас баккъала а дуьйна къонах, нохчий а лерина дац, ас тилаьцна стаг вари, юха цул тӀаьхьа уже кхечу кепара, кхечанхьа уже дуьйна дац, он просел. Чекх ца даккхийла цунна ша дагге. Даьлча ислам дино шениг, яза дина, вахьа дина дерг шениг чекхдоккхур. Иштта хилла, иштта нисделла, цул тӀаьхьа, тахана Султано ша гойтуш дерг гайтина ваьлла, таханлерчу дийнахь Султан суна нохчий вац, абсолютно цо нохчий мотт бийцар вац. Даьлча цунна кхетам а цхьа хӀумма дуьйна дӀабахана бу, мел а сан нохчий хӀуманна тӀегӀерташ, цхьа хӀумаш лелам до цара. Кхана Ӏуьйранна хьуна а, суна а тӀегӀерташ дац оцу меттехь, дац бусалба нах хилла дац оцу меттехь, хьуна карахӀиттина, ракам хӀиттина, шайн ден дакъа а даьхьна дац, тамашийна нах хир бу цара. Хьуна а, суна а тӀехӀиттар болуш нах бац уьш. Адам, дукха даро, Адам. Султанна халахетийти, цунна хазахетийти, цхьанне халахетийти, хазахетий хӀумма дац, дерг долуш ду ара, суна хьан иштта гуш ду боху ас. Сайн хетарна дӀабийца ас. Гучудаьлла, гучудаьлла, шайн ден дакъаш дӀа, лелош ду кхахьа. Адам, дукха даро, Адам, ладугӀу. 750. База 780 стаг. Вар, Пхьармати YouTube чохь 1100 стаг вар ладугӀуш аш эфире. 1100 вар. И хӀумаш ца хаьа суна, бакъдерг дийцича, вар эфир YouTube чохь 1100 ладугӀуш вар. И цигахь комментарийш яц язъеш, YouTube чохь и шина Ӏаш вар. Комментарийш язъеш, и 1100 язъеш цхьа. Даггахь бен Султанин поддержка еш стаг вацара, основной, короче, оцу чохь комментарийш дӀайолхуш ерш, короче, цуьнан гӀуллакх даьккхина. Вассан гуш дара кхин гӀуллакх дац, дукха адам дара кхин ладугӀуш, в любом случае, яла яц. Аса тӀаккха общем ала, ма дара ала. Хьо муха гира и сурт, меттехь, бусалба нах, ша, я вуьшта и ша ма бар, ша ма бар. Бар основной нохчий барх, поддержка еш барх вайн нохчий хӀуман. Султан дӀаяьлла ма, хьайн диа панкисе дӀагӀо барх, дукха болчара, хьайн иза а эцна, да, цхьа. Цигахь барх. Не, панкисе, чӀогӀа цхьа яхь йолуш нах болуш меттиг ма ю иза, это, цхьа просто не, аса вообще бах. Иза нормально, и цӀахь ма баххара, и цига собар де, собар де. И ахь ма баххара, аса цига, пал чу тохале. Да. Шайн чисто цхьа нохчий хӀума чӀогӀа гуттар лара а деш, даже вай махкахь болчарел кхин гӀийла а доцуш, нормально чӀогӀа лара а деш, иштта. Вай Ӏадаташ, вай цхьа Ӏедалш, вай культура а дац. Просто и цига и движение чукхаьччул тӀаьхьа вообще дӀахеца лакха цигара движение. Хьажа да тӀеэцар хазна санна болуш, чӀогӀа гӀиллакх болуш хилла бу уьш, и нис бан, ИбрахӀим, долуш дара иза. Ас боху дона, и основной яздеш уьш буй, Адам, уьш, и нохчаллин тӀехь барх оцу чохь, и комментарийш яздеш дукхахберш дуй. Аса, и ша болу нах бац, цо буьйцуш болу хӀинца панкисера ву бохуш вай. Панкисехь болу нах а цхьана хенан чохь а уьш, вайла а чӀогӀа нохчий а болуш, нохчий хилла нах бу уьш. ХӀинца тӀаьхьале хӀокху цхьана моменташкахь, Амма меттехь цхьа радикально берза а бина, цхьана амал тӀе а берзийна, цхьа меттиг нисйина. Иштта сурт нисделла цу нахана. Ас кхечу махкахь Ӏаш хиларна, ас галван нийса ца аьлла шуна, нийса ца аьлла шуна. Ас язъеш дара боху хьуна, Адам, ас нийса ца аьлла, язъеш дара боху, и цигахь. Да, да, цо шегара ца боху. Шегара ца боху цо. Цигахь просто яздеш стаг вуьйцуш вара. Ну, я просто мешался, прокомментировать динера ас, там, оцу панкисехь. А, нийса, просто нийса хилийта. Да, да. Просто юха цхьа, как бы, там, общество юкъахь цхьа ца кхетаре, панкисехь, хаза нехан санна яхь йолуш, хила ма безара дац. Делла и вай цӀахь муха бу хӀинца, вай махкахь хӀокху аренца массо а Абудуллай читвинца. Иштта и движение ю-кх дӀайоьдуш, к сожалению, массанхьа. Ю-кх, вайн лахь ца лахь йоьдуш ю-кх и бен. Оццул дуьйцуш долу хабаршний, панкисехь иштта, вуьшта бохуш болу, суна яхь йолуш нах бойс. Шайн хӀума довза а дой, шайн хӀума деза а дезаш лелаш болу нах бойс. Уьш ерташ ю вай санна. Цара дуьхьал дац хьо дуьнене кхийдош долу хӀуманна, вай таханлерчу дийнахь вай бохош болу, вай тешам, вайх бохош болу тешам. Даьсса нохчаш. Вай мел дукха деза а хаьа. Вай аьлча, доккха ма ду, со мел лора хаьа суна кхузахь. Со волчу метте. Адам, суна бакъдерг аьлча, Султанин баркалла ала лаьа, цо хьадиллина хӀумаш тахана, дукха хӀумаш хьадиллира цо нахана, да? Да, да, иштта Аллах реза хуьлда цунна, хьан мел дац, иштта нормально, на диалог вара. КхидӀа иштта будущем юха а вай веза иза тоже. Цхьа дӀатаса веш вац, иза потихоньку кхетар ву иза цхьацца хӀуманах. Ша тӀекхийсаш долу хӀума жоп дала ца деза цунна. Потихоньку вайш нохчийн хӀуманна тӀе тӀеверза а там бу, чёрт его знает. Перевербовать вича, закон, Дела ма чӀогӀа. Любой циган вуй, цуьнан чан дӀатосуьйтур яра цо, къамел доцуш. Мидде балаван мегар дан дарий, да? Да, да. Цыганистане. Ибрахим, хьайн почта ваза, да, логик дойла. Дог вай дика ю, хьа ю, ста ю, вай нохчи даимна хилла ю. Вай гуттара ле. Ой, дика ю. Ой, дика ю. Ой, дика ю. Иштта ле вай массарна. Ну, иштта сагатдеш вай ца хуьлу, цо гӀукху хир дац. Сагатдеш хила дезаш хуьлу вай. И Пхьармат, чохь вала, Пхьармате хаттар дара цо, и юьтуш, и хача мичара яьлла царна, халат бен лацар, и хача юьту муха бахара цара, и хаттар дара. Цо аьлча, тӀейогӀуш хилла ю. Да, и действительно, и хӀун ду, цигахь лосина меца цигахь юьйцу. И тӀекхуьуш вац, и хӀун ю цо юьтуш, и. Оцо цхьа шаршу ю бара, оцо, да, шаршу ю бара. Иза полностью голый волий, дӀавуьйш хилла, кхин хьош вац, кхин шаршу Ӏарчо, да? Бухечу. Хьасан, Адам, тӀехь мел Ӏаяхна юьтуш хилча, везан ца хуьлу цигахь лаьтташ, тӀехь ма ца хуьлу. Иза юкъа, да, ци. Дуьхьал куьг лоцуш хилла, маршо куьг лоцуш хилла. И му бара цо, цхьа шаргӀам дац те иза? И бара, цхьа шаршо, цхьа хӀума бара, гуш, да. Калимат хилла ду. Усул боху ду тӀе. Цхьа дош чекхдолуьйтур долуш ма бац оха чохь болу нах, дац, боьха нах ма бу. Дела, Ӏаламат даккхий караматаш ду, хӀинца гучудуьйлуш дерг. И вытащил его из-под своего, из арбари. Хьалха Ӏажий ког ма баккха, тӀе Ӏажий дош ма ала бохуш долу берш ма бу чохь берш, дац. Иза дош мичча дӀа ма кхоьссина, дицлуш бац. Кхарам везан воккхур ву. Асан дагадогӀу, он вытащил его из-под своего, из арбар, цо. Башо, аса цхьа тӀаьххьара яийтина йолу видео, гӀазкхий, кхин хӀумаш мел цхьатера ду хьажа, и земля моду. Ас ладугӀуш оцунна. Дела, суьйлашка, не то что, короче, церан гелам, хьала а ваха. Церга гӀита цхьа вариант ма яц, но цо, короче, цхьа ву оторвать ма ву. Опасно ду, хаза нехан санна йолу, да. Бахьана вогӀу мара вац, хӀу гӀулч ду. И нохчий представить боккхий, ас даим цо и хабар дуьйцучу хенахь, да, ас даим, ши нохчий ву, да, нуц туноша, бани чу вогӀана. ТӀаккха нуц цхьа ву, короче, ши инструмент хьала а йоккхуш, тунвешин етта волу, да. ТӀаккха и цунах цхьа маьӀна дина, масал дина, и цунах цхьа йоккха историйн, и дуьйцуш догӀна, и хаза дина дуьйцуш цхьа суьйлий ву. И нах хӀун нах бу, и шен нойцун йитта, шен тунвешин йиттинарг вац, цул хуже ма ву хӀара суьйлий бежа. И дийца ма диццина гуш ву-кх и мила ву ламан ву. И цо и дийцар дийца ма диццина, всё. КхидӀа. Поэтому, ну, Земля, конечно, плоская. Ну, да? Подожди, если Земля плоская, она же крутится всё равно. Она крутится вот так. Вот так. Вот так, конечно. А, вот так. Ну, всё, ты теперь с нами. Семён, а, как пицца, она как пицца. Да. Конечно. Тогда с другой стороны всегда ночь. Всегда, прикинь. Вот так, если она крутится, то здесь всегда ночь, а здесь всегда день. Да нет, там внизу никого нет. Никого нет. Там слоны. Слоны. Карла. И черепаха. Под землёй всегда же ночь. Хорошо, а зима и лето почему тогда? Парадокс! На самом деле, гӀазкхи ду, YouTube чохь иштта представь до, что Ӏарбаш царна и толкать еш, именно, и яц, и нарратив. Пригочья, я. Не, серьёзно, цхьа научно, уьш ша ю бохуш, лелаш ма бу уьш Арктике, почему людей не пускают? Вас пускают, ваш Арктике, хӀунда цига Ӏа ца веза? Почему нас туда не пускают? Загадка, цигахь всё уже дӀакхаьчна. Хьалду, хӀинца ас муха кхайкхар вац цига, мича вигар вац цига. Цхьанна хӀуманах кхеташ ца хилча, ас чу вигар ву, а кхетар ма вац ас. Цигахь Ӏарбой балхаре дац, жоьжахате ледник йолуш яра шуна, дац? Аса Ӏарбой болчу вигаш ма вац, аса обычно нохчий болчу вигаш дац, со муьлхха. Со вац цхьа Ӏарбой, испанец, да, хьакхийца вахар, нохчий бовзийта гӀерта. Нис баккха. Шен да хьакхийта ван лела церан, дац? Ваьлла ма ваьлла. Валла ма ваьлла нера. Хьажа, и цхьа хӀуманна шек ву-кх со хӀинца. Теслас и верблюдаш яц, уьш шийлачу меттера ю боху. ТӀаккха и Ӏарбой буй, церан духар пингвинашех тера ду. Вот цхьа хӀума-м дац те цигахь? Цигара охьабаьхкина бу те уьш? И цига хьийзинарг, керла хетара унзан цара. Йо, сил детто цара цига. Образование, я чё, образование. Шорта болчу хенахь йолакхаш тайпана пингвинаш тара хӀума хуьлуш. Не, просто совпадение ю те, эмкалша цигара хьаехкина, ну, Теслас бан аьлчи, научно иштта, как бы, шийлачу меттера ю бохуш. ТӀаккха уьш а цигара хилча ю, хӀорш, кхеран духар пингвинашех тера хилча, цхьа совпадение ю те? Аллаху аълам. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ва лиллахил хьамд! Алхьамдулиллах. Дац, пурма халита, ай, Бангладеш. Вабилла, хьамдшам дац те, шуна, хьамдшахам шу динде. Вабилла, хьамдш. Первое. Дела. Хаттарш дукха кхоллуш ду, дено, дено. Дукха совдуьйлуш ду хаттарш, бакъдерг. Аса хьан хеттарш, ас бехк ца билла. Са догӀанаш даимна а баьчча. Хьан хеттаршна дан хӀума дац, ну, царна жоьпаш дац. Ахь соьга дехам дехар ду, са дала дац сан. ХӀума хета? Сан хьан мостагӀа вац. Адам, Адам, учёный бамба гири шуна дӀа, юкъа веана, первый чу веана. Со кхин лата ца вир, шу дош, да, учёный, иза ма ву, шу веана, да. Хеза суна, хеза суна, цхьа бат дац ас меттехь. Цо бай, цо бай, цо бай. Да, ма дара аьлча дац. Иштта цхьа хӀуманна тӀетийжаш йолу цӀаг бай хир бу цо. Лоьхург чӀогӀа реза, лоьхург дӀавай а бохуш дац, мила дина дац, лоьхург дӀавай а бохуш. Лоьхург дӀавайчи, лоьхург дӀавайчи, нохчо дӀабайхам бац, цо беш, цӀаганца. Бакъволуш дац. Ци бая? Да, да, да. Нохчо дӀабайхам бац, цо бай, цӀаганца. Этет на бойш бо, цӀаг бац нохчо вообще терго бина бац, цхьанна хӀуманна тӀехьа. Тахана гуттар а гӀоьртина хӀума хӀун ду гӀайгӀа? Пхьармат вуй? Оцу иштта билгалдоккхуш, иштта баккъала а гӀортийна и хӀума. Цо бакъдерг иштта юьхь дуьхьал хӀоттийна. Цу хӀуманна тӀе а тевжина, юьхь дуьхьал хӀотта, пока нислуш стаг а вац. КхидӀа бой цӀаг бу. ЦӀаг буй, цӀаг. Ас ма-дарра эр дара, иза шайн цӀаг дой аша. Это аш цхьа неханиг байа лаьцна къахьоьгуш иштта, цундела боху ас нехан цӀаг бу байа. А вуьш шайн байа балхьари байар болуш нах бу меттехь. Чекх ца болу, ца бало. Ша мел чӀогӀа лиъча а ца бало. Чекх ца долу и. Хьо дуьнен чохь ахьий, асий тӀелаьцча дац, адамо тӀелоцур долуш ду хӀума дац. Вайшиннах чекхдалийтина, нехан нахе тӀе а лаьцна, вайшиннах цу нахе, вайшиннах жоп далийта, ас лелийтар вац, ас ца байийта ас, сайн цӀарах, и цӀог ас байийтар бац боху, ас лично. Цундела цхьа сатоха деза цу наха. Шайн гуттара а лаьй, бай, шайн цӀарах бай, сан цӀарах ма бай, цхьаммо. И Адам, и нун нах, и чӀарех лаьцнарг, киттах лаьцнарг, и бакъ дац аьлла, и недостоверно ду аьлла, дӀа ма даьккхира цо. И дӀа юкъара дӀадоккхуш ду, дуй уже? Ну вот, и цӀаг бац уьш, ша байий хоуьйтуш ду, цо байий. Ша къамел дац. Ша юкъе а веана, цо байий, тахана хӀинца байий цо, масийтта. Тахана кхидӀа шен бай мастехь хуьлу, бай цо шен цӀога. Ас ца боху, ас цхьанне сий тӀе кхийдаш вац, но наха бойуш жоп дала сан аьтто бац. Сайн кхетам аьтто берг, сайн кхетам берг ас дӀаэр ду, тӀелоцуш нах бер бу, боцуш бер бу. Но тахана суна хьан гуш даьлла сурт тӀехь, ас бойуш ву, тӀелаьцна нах ца карийна суна, кхетий? Yes. И цхьа ролик ю-кх, Адам, и цхьа ролик ю-кх, вай бойуш бай тӀелаьцна, оццул доьрал долуш дац нах яц кхузахь. Вай цхьанне Адам, цхьа бойуш бац, вай дерг лардеш хьадогӀуш нах бу. Кхетий, кхана цхьа хӀума шу Адам, и цхьа ролик ю-кх. И цхьа ролик ю-кх, чохь иштта, и кино чу дина вац суна, иштта, куьг ласта байина дойла шу, дойла, дойла, хьан чу дуьйла аьлла, чу кхайкха безаш бу-кх уьш, дац. Вот, биснаш чу а кхайкхина, да, ца къуьйра долуш, вара со хьуна бакъдерг дела, да, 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 хьадийцал, хьадийцал, хӀинца. Шайн массарна а син парто хийла шуна аьлла, да, со меттиг чу а кхайкхина ду и. Хьан мас хьан ду, ду. Соьга дов кховдош даьхнаш дац. Шайн дог дика а хир дац. Соьга царна дов эцна дац, шайн деган маршо а йина, дӀагӀойла шу, маьрша хийла шу. Со цхьа охьа а таӀийна дац, цхьа Ӏункар а таӀийна дац. Дац иштта нохчий а хуьлу, маьрша а хуьлу, нах хуьлу, дӀагӀойла шу. Ду-кх ас кхин хӀума дац, ас кхин боху ду шу. Дела реза хийла шуна, дика Ӏа ду шу долуш. Ас соьга жоп деха. Адам, 69, 69 гуре хуьлу. Аллаху акбар. Вай кхо тенга хьо. 72 кхочу. Кхо юхун. Уьш хан мел вала лахлуш ю бах цигахь. Всех, короче, дӀа ца кхечу положение дика. Хорошо тогда. Всё, сахьа кхетта. Вай цхьанна хьийш йолуш дац, вай дона, да? Шунам и гуреш бесконечно, короче, безлимитно юм ца ма. ИбрахӀим, а до пенсионный возраст, пенсионный возраст тан тӀетухуш дарий, хӀокхахь ю бохуш ма бу уьш, да, мол. Ва кхаьрнаш Аллахо, хӀора вирсе, дозахарна кхаьрна бу уьш ша баши. Ас сайн ницкъ кхоччул бен, кхин тӀелаьцна бац хьуна уьш, кхидӀа бисинарш уьш. Обал беш бац уьш, нехан бу. Сайн ницкъ кхоччул бен, приходовать Ӏожалур ву со, вуьш тӀаккха остальном дац, аьтто бац, халахетахь, хазахетахь дахана дац, хӀун де. И кӀентий цхьа йиммал сократить бина, гуриш ша ма бара, Ӏадбита беза кӀентий, 1000 кӀант, йим сокращение. Да, со оццо боьха яц, ма хаьа шуна. Аллаху акбар! Аллаху, четырёхкратный, четырёхкратный. Отрокш бац, отрокш, оцан. Отрокш, отрокш, Ӏарбошна битина иштта гуриш. Отрокш Ӏарбошна битина мегар ду, и дика дагадеа, и дика дагадеа. Ас тоъал хӀун дӀаделла, короче, да, ас Ӏарбоша битина. Цхьа а бац, ша берг нохчийн битина бу. Са дахарехь беш. Са дегӀ хьабаьлла, ша берг нохчийн битина бу. Дисни ши отрок ши Ӏарбошна битина, короче, иштта система есть. Гуриш вайна битина мегар, вайна битина мегар дац гуриш. Не, а так в лёгкую Харьков, конечно, интересно, да, сунца, асан БМВ хоккаре по трассе, да, скажи, И гӀуллакх обсудить дан деза цара цхьа адам всё равно. А, не, цара ас де дац цара, шайн да хьакхийта вац, султанци. Шайн да хьакхийта вац, мусульман да я вац, кумма да ца. Валлам ваьллина хьуна цуьнан, валлам ваьллина хьуна, да. А, да, вац, цун. Ши аьтту бага лелийна цо, хӀумма дийца дац вай цуьнан, шайн да хьакхийта вац, цуьнан, цу Муз-Мухьаммадани. Ас, суна дац, цара бала кхетам бац. Дера сийца берш кхетаманна, дац, ца луш хьийна балараш. Суна, сан къомана. Иштта шаьш и ма дара, и хьадоьллур долу дела дац, Адам. Иштта шаьш ма дара, и шаьш хьаделлур долу дела. Цуьнах кхоьруш чу ма гӀу бохуш, и дуьйнаш, цундела ю и хӀумаш дац. И деш нах ю бохуш. Шуьй, цигахь кхин цхьа а хӀума да ма дац. Или хӀара тӀелаца деш ду, и тӀе ца лацахь, чуьра аравала везаш ву церан. Кхин церан ход я яц церан. Это. Аса вай ца Макка мижийла бохуш. Азербайджан ца марехь йолуш. И царна мегаш ду-кх, Адам. И царна магахь ца магахь, муха хилчи. Давай, давай, там. Цо ша нохчи ю баха, да? Дела юкъа аьлла, да, тӀера, да, цунна дегӀ деза, жоп дех, вайна ца ницкъ кхаьчча. Цунна жоп деха, накъост хила дезий вай. И нохчий шо ву баха, деши олу дала Адам, цо нела зуда магийчу моментехь сразу тӀера ха чекхъеш ю-кх цунна, дац? Сразу, да? Икъам йолуш нохчо, а да. Коьрта йолу кхам тӀе дуьсун хачна. А, и баккъалла сразу байракхе еш ю-кх цунна, дац, хӀинца? А, я, давай, мак, дац, азербайджанца, мара, ла, ас цунна беш ца бина. ХӀинца шу. Не, ша нохчи ву ма баха да? Абу. Оцу султан санча барасан. ХӀа, цара-м шайн цӀа байа, Султан вуьйцу, со Макка мижий яц. Это, Вот дешна Новый год, Дала кхаьрла йойла цунна. Аллаху акбар. О, дешна Новый год, да, Султан, тахана деш дийнахь дуьйна дац, лаьррина гӀаз яц. Всесторонне. Абсолютно. Тахана деш дийнахь. Ас лично, ас сайн цӀе яьккхинчунна лахь личка йоккха ю. Вуьшта ас лоьлуш бац. Ша беш болу цӀога. Абсолютно ас. Шайн цӀога эций дац, шайн аьтто болчу а дӀавоьдуш. Ас лоьлуш цӀога бац шуна. Да, бац. Действительно. Суна тахана деш дийнахь, сан нохчийн къам маьрша а долуш, могуш долуш. Цхьанний туьйранна кӀелахь а доцуш. Бехк ма биллалаш, цхьанний туьйранна кӀелахь а доцуш дуй, сайн нохчийн къам. И Ӏарбош суна туьйра а хӀиттош, со цу туьйранна тӀехь ваха а веш, шайн хьаьнчул тӀаьхьа соьга къобал ловр долуш дац, шайн лахь ша верг Ӏункар хӀотта ца хила хӀума дац. Бакъала аша сан нохчийн хӀуманах дог лозуш далахь дуьйна дац, цхьа кепара сан цӀанвай дац, шайн юххе сан кӀела хӀоттавай дац, со шу царна ву шуна. Кхин иштта официально цхьа нехан дог ойла дуьйна. ХӀумма яц. Нохчи ву, ву. Вац и вац. Пошли остальные в баню. Говорю. Ваьхьа байи. Ла а дуьйгӀи. ХӀокху доцуш. Делахь дуьйгӀи. Сан бакъ дан. ХӀокху доцуш ла а ма дуьйгӀи. Видео яц YouTube чохь йолу. Пхьармати каната. Уже 10 эзар стаг хьаьжжа цуьнга, представь, масех сахьтехь. И тӀе прикол ду хилий. А, прикол хир ю, къамел дац цу тӀехь. Делахь. Аллах реза хуьлда. Амин, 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 я Аллах, ИбрахӀим, хьаьжча. Цхьа къамел дац. Цигахь эффект хила дезаш яра. Дела реза шуна хиларх, суна къинтӀера довларх, со тахана совваьлла а хир ву шуна. Дукха вац. Всё, хьан вистхуьлуьйту давай. Алал чӀогӀа дика дӀаяьхьира эфир, действительно, да, обычно чегӀа беш, кхийсира хьан чуьруш. Ну, хӀара, действительно, чӀогӀа дуй, до конца, иза сорваться ма дахьа боху, Ӏаш ву со, дуй, чӀогӀа сорваться ца деш, и церан лаам хьалха а ца боккхуш, чӀогӀа хаза дӀайолура иза. Аша, хӀун, дени вай вистхуьлуш вай, ван? Пхьармат вара иза. Пхьармати? Вала, Пхьармат, хьан ша йолу аргумент йогӀа а йина, дӀайс ма кхуьссира цо. И юха иштта кхета а ца кхеташ, вис ма висна и в конце иштта. Ва ша ег уже, короче, дӀайса кхуьссина. Полностью, имма диллитнера хьоьга аьлла. Иштта цецваьлла. Юха а, короче, муха хӀоьттина. Ша-ша теша вара йо-йо. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Валиллахил хьамд. Аса цхьа тӀелош цхьа ву кхуза, бусалба стаг. Дересе, дересе, бакъла сам мела хьаца лархалу, хӀетти, Салам, дӀайойта, салам, нормально, да. Суна эшам бу нагахь санна, хӀара сакхетам бац. Суна эшам, со вуьйш кхучохь кӀезиг нах бу, хӀетти, дац, ас сай хьакхехьа ойла яц, ИбрахӀим. Бакъдолуш. Царна гуттар а дагарваьлла со. Дела реза хуьлда шу хиларна, шун хастам беш хьавогӀуш ву со, бакъдолуш. Шу тайпа нохчийн кӀентий хилар бакъвар. Дела реза хуьлда, ламанхо, хьуна а хуьлда. Маршо хьуна хийла. Хьармат хьуна къаьстина хийла, ИбрахӀим хьуна хийла. ХӀетте а дуьйна вац, сан хьералар вала вац. Хьера вац, шу духкар долуш вац, никогда в жизни. Шайн да хьакхийца валийта. Шайн деза кхачи, дохкийтийш. Туй, блин, ваша козырь. Да, шу козырь шаьш, уьш хьоьжуш козырь шу кхуьйху постоянно, даимна. Дера сий шун, дика ду шу долуш. Аса дог ойла тая, даимна дац аса дог дохучехь дуьйхьа дац аса меттехь аса дог ойла. Тая шу хиларна Дела реза хийла шун массарна. КъинтӀера довлаш, иштта. Аьлла хетий шуна? Нагахь санна шу аьлла хетий? Нагахь шуна шу цхьа билгалонаш езий? Къамел дац. Ас лелочу шуна хьалха ас жоп лур ю шуна Дала мукъалахь. Хьармат цхьанна цхьа проскочить ма дира цунна иштта Ӏадат, нохчийн Ӏадат аьлла. И хӀун дара, ма ца кхийтира со. Бунчура аравала гӀерташ ву те вай, брат? ИбрахӀим, и бунчура аравала дера вара с самого начала хьуна бакъдерг деза. Дац, иштта охьа а хиъна, хьоьций, соьций, сан нормально къамел дийр долуш саг вацара. Хьан Ӏадат тӀехь шарӀал хьалха даьхча, и бохург хӀун ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Хьакховдийна долу дуьйна, да, дуьйна тӀелаьцна, оцу ФатхӀис хьакховдийна дуьйна тӀелаьцна, оцу хен чохь вацара, и тахана вац. И тӀелоцур дерг хьуна бусулба нах ца беза. Ахьа ФатхӀис дуьйцург къобал ца до. ИбрахӀим, Дела, цо дуьйцург ФатхӀис хӀума аьлла гуй ФатхӀин, со уже кхузахь бӀаьргах хи а делла Ӏаш ву. Цунна цхьа хӀума аьлла, ма аьллаш, и вай первый. Самый первый. Хьан бӀаьргах хи даьлла хьалха, хьан бӀаьргах хи а даьлла, хи а даьлла, хьалха хи а даьлла, Ӏаш ву со меттехь. Массарна мегар, шуна а магайш, массарна мегар. Кхетий, ша верг оцу ФатхӀин юхаволу, тӀехваьлла цо иштта салам луш, цунна, короче, Ӏуьйре дика йинарг, маракхеттарг, короче, цхьанна поле тӀехь нисвелларг, ша верг, как бы уже цхьа, цу ФатхӀино иштта цхьа, муха эр ду, цхьа зарядить йина. Цу хенахь ца хаьара, цу хенахь ца хаьара, кхетий, цхьана. ХӀа, цундела хӀума ала йиш йолуш вац, цхьа а цунна хӀума ала йиш йолуш вац. Мегар дац, ле ма лела, ле ма лела. ФатхӀин вообще хӀума олуш гуй. Ас любой верг, ас любой верг бунчура аравоккхуш ву-кх, любой верг, ФатхӀин лийна. Цхьана миномет снарядо дуьйна, да, цхьана лоча лаьцна, кхин а кӀанта жоп лур дий, ФатхӀис. Ас любой верг воккхур ву-кх, любой верг вуй бунчура. Ша тӀо бина цицкъ ша. Так, ворт визар ву соьца къаьстина, непосредственно. Да, цо мичахь ву хьалла дуьйна, да, цхьана Ӏуьргахь дуьйна, да, кхин кӀант дуьйна, декъал хилийти ахь. ХӀун ду ахь, кхин кӀант дуьйна, да, лаьттах валли ахь, вевина. Цхьана окоп чохь, да? ФатхӀи, ахь бен суна, цӀоган царна дуьйна, да, цхьа меттехь дуьйна, да, цо лаьттах баьхки, оцу декъал хилли, хӀокхара миска хьожа йогӀий бохуш, да, цо юха дуьйна, да, дӀа а хьош дуьйна, да, цо кӀаг чу бохкар дуьйна, да, миска хьожа йогӀур бохуш дуьйна, да, цо, суна пайда ца хили цунах. ФатхӀис хьадис дуьйцучу хенахь, перебивать ма вела. ФатхӀи хьадис. Хьан Ӏадат тӀехь шарӀал хьалха даьхча, хӀун ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар Ша цхьаъ вар ду, Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг Шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоций. И цхьа Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀан могуш ма дац, цхьа Ӏадатехь иштта ду. Дахьа Ӏадат Делан ву тӀаккха. ХӀунда эцо бохург Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь дола лоцу вай. И цхьаболу кегий нах муха хуьлу, и цхьа Ӏадат, и цхьа мостагӀалла лоций, и цхьаболу кегий нах муха хуьлу, и цхьа Ӏадат, и цхьа мостагӀалла лоций, ша дине ма веана, а хӀунда дина суннатехь мегаш ма ду, вуьшта динехь мегаш ма ду, динехь ца мега аьлла хӀума ма дац кхузахь деана бохуша, цхьа хӀуманаш дуьйцуша, ког тӀе ког хьалабоккхур бу, кхидерг дийр ду, то есть цхьа нохчашна юкъахь лелаш доцуш, товш доцуш долу еха меш лелор ю, масалан. Цхьа и хӀуманаша, иза и лардича гӀоле ду уьш. Тахана, масалан, иза пес лелор суннат дац олий, кепка лелайо, масалан, кегийчу наха. Кепка лелайо. Ткъа кепка илла-билла вай духар доцу, вайна хууш ма дай иза. Я цхьа бусулба саг цхьа духар дац, и баккхийчу наха, цхьанна агӀор цхьа мукъарло еш, я иза дош хеташ хӀума дац, иза муххале цхьа муха товш ца хета-кх иза, масалан. Динехь и кепка хьарам ю аьлла деана хӀума дац, хьайн къоман юкъахь лелаш долу хӀума тидаме лаца дийш ду. А кегийчу наха хӀун до, и дин али, дин хьала а дой, динехь мегаш ма дуй яра бохуша, шайн луъург хьалеладо, иза лар тӀехь дац иза. ХӀунда аьлча нахана юкъахьа Ӏе даха а дийш ду, тӀаккха иштта меттигша, товш дерг доцург эцу меттехь Ӏадате хьажа везаш ву бусулба сага. Валлаху аӀлам. Со хара бала болу миланаг дареш. ХӀара вообще чуьра эр ма кхоссавелла. Представь, Дела бохург Ӏадате юх-юхе хӀоттича, Дела а, пайхамаро а хьадеанарг, как назидание, как пример для подражания для всех миров. Ваийтина волу шен пайхамар, оцу Аллахьа дуьйцуш дерг цхьа а дош ца хета хьуна, цхьа хӀун адамийн Ӏадат дуй, цхьа хӀун адам дуй. Кхеран Ӏадат ю иза. Бисмиллах. Цхьа шеко яц хӀокху кепара видеош хьарам хилар тӀехь, хӀунда аьлча юкъахь эшарш ю, музыкальный инструменташ ю. Ӏеламнаха барт хилла сецна ду эшарш, музыкальный инструменташ хьарам хилар. Иштта долу сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا». Нахана юкъахь ву самукъане хабарш оьцуш верг, шегахь цхьа а Ӏилма а доцуш, кхиболу нах тилар чу бигархьама. Иштта АллахӀан аят чохь кхаьрда а кхаьрда иза. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда кхуза дуй бууш аьлла, кхузахь лууш дерг и самукъане хабарш бохуш дерг иза уьш эшарш хилар. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: «أولئك لهم عذاب مهين». Оцу нахана АллахӀа уьш сийсаз беш долу Ӏазап ду хьуна кечдина. Иштта вай элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат тӀехь бовлане а цхьа нах бевр ма бу, эшар, музыкальный инструменташ хьанал еш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза хьарам йинчул тӀаьхьа бен ма йиний цара иза тӀаккха хьанал. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин. И хӀун дара ма ца кхийтира со, хӀун музыкальный инструменташ? Собар дай ши тӀаккха. Ӏарбойн сеттар, и хӀун мегаш дуй? Оцу заман чохь хӀун ю и цхьа электронный? Тахана лелош еш хӀун ю? Синтезатор ши, цхьа хӀун аьлла ши. Уьш а как бы иштта дукха юй? ХӀора куц а, кеп а, сурт а диллуш волу сага жоьжахати чохь ву, элира боху Делан Элчано. Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бац сурт диллар даккхийчарах къа ду аьлла. Ткъа цхьайолчу меттехь керстанал хила йиш йолуш ду иза, дин чуьра аравоккхуш. Муха хила йиш ю иза иштта? Иштта, масалан, хьо сурт дуьллуш валахь, АллахӀ чул хазох кхуллур ма ду ша яра аьлла. Я АллахӀ чул а хазох йийр ма ю ша яра говр, масалан, аьлла, хьо и сурт дилла гӀерташ валахь, Дала чул а хазох иза хьо ян гӀерташ, къовсалаш хьо валахь, боккъала а къийсалуш, хьо и сурт дуьллуш валахьа, амма бусулба саго дийр ду аьлла, хьекъале ца догӀу иза, но иштта деш далахьа, Дала кхоьллина долу халкъел хало хазох кхуллур ма ду ша аьлла, и сурт дуьллуш валахь иза керстанал хир ду, дин чуьра аравоккхуш. Амма ша кхидӀа долуш долу хьолаша, иза сурт диллар даккхийчарах къа ду. Даккхийчарах къа ду, цунаха жоьжахати чу гӀур волуша, шен Ӏазап хьаоьцур долуша, иза цунаха боьха бекхам хир болуша къа ду иза. Динах ца воху цо, амма даккхийчарах къа ду иза, Ӏеламчу наха билгал ма дарра. АллахӀо йинчул хаза юьллуш вац, просто юьллуш ву аьлла нийят долуш юьллу мега и тӀаккха. ТӀаккха а жешат вай боху цо. Я, и муха ду хаьий, хӀинца и муха ду, и шадерг муха ду хаьий шуна? ХӀинца хьажалахь, хӀокхо иштта олу. Кхетий? Но Панкиси вуй, цо хӀунда аьлла наложницаш лаьцна болу зударий буй. Уьш, масалан, хьалаьццаг бен, как бы, хьуна кхочуш яц баха. А вукхо кхечу Ӏеламчу наха, хӀа, иза иштта реза а хилла, иза реза а йолуш, короче, цхьа иштта хуьлуш ду баха иза. Кхетий, тӀаккха хӀокхул хӀинца хьалха хилларг вац. ХӀинца оцо далийна долу масалш, масала, Ӏадаташ, короче, иштта, кху хӀума проблема ю, Ӏадаташ иштта леладан мега олу, а дӀогахь хилла волу Фатхьис, хӀа, Ӏадат муха лоцу Дела, муха лоцур вац, да. То есть, аса юьйцу цех яц, иза ю иза. Это цех, в котором все вместе работают. Одна контора, но для всех слоёв общества. То есть для буддистов, для тарикатистов, для хӀунда аьлла кришнаитов, для хӀунда аьлла, короче, разноцветных, для, короче, любого сорта, вкуса, на каждую публику отдельно. Тебя этот зацепит, другого этот зацепит, третьего этот зацепит. Иштта целый цех ю, который на выходе получает Будулака. Короче, и фокусникаш бу-кх уьш, ас бийцина болу. Разный фокус йоккху цара, цхьаболчара цхьа ду. И, допустим, нохчи болчохь шен чекхйолуш цхьа фокус ю. ТӀаккха белхий, суьйлийн махкахь белхий, царна вообще любой фокус чекхйолу. ТӀаккха иштта цхьа шайн каждый чун аудиторина еш шайн фокус ю-кх церан. Нашид дан вайн ма хаьара, иза назм санна хӀума ю иза. Назм санна хӀума ю иза. Назм ала йиш ю, аша назм ала йиш ю. Байт ала йиш ю, байт ала йиш ю. Цу юкъахь эшарш ца хилчахьана. Цхьа эшар тайпехьа, цхьа тӀехьа, цхьа жима зурманча йолуш, цхьа хӀуманча йолуш, музыкальный инструмент йолуш. Хьалха хилахь иза мегар дац. Цунах ларвала веза, муха дийча, бусулба сага. Шен пайдехь дерг лело деза бусулба сага. Пайдехь дерг лело деза. ТӀаккха, масалан, Къуръан ладогӀийла цо, хьехам ладогӀийла цо. Масалан, нохчийн маттахь зуда назм олуш саг валахь вай, байт олуш саг валахь. Цуьнга ладогӀа мега, цуьнга ладогӀа мега, хӀунда аьлча цунна дукхачу хьолахь назманна, байтанна хаза маьӀна хуьлу. ТӀаккха и маьӀна тӀехула ладугӀуш ду цуьнга аслангахь. Нашид иштта ю. Тахана, масалан, нашид суна кхета ладугӀучу хенахь. Ткъа хьуна ца кхета иза, масалан. Ткъа хьуна цхьа пайда бац цунах хуьлуш. Я цу маьӀна дац хьуна, я сийнах лаьцна ца хаьа хьуна, я ман цхьа йолу нашид муххале цхьа вон маьӀна долуш хуьлу. Цхьа безамаш, цхьа хӀуманаш юьйцуш дуй, масалан. ТӀаккха цундела бусулба сагана цхьа пайда бац цунах дукха ладегӀар. Амма ша ладогӀа мега цу юкъахь эшар ца хилча, зурма ца хилча, ладогӀа мега аьлча, ладогӀа мега, валлаху аӀлам. Хьажал, и догӀанца дуьйцург, хьажал, нохчашна еш йолу фокус ю, кхечу кепара, и стаг Нохчийчохь хилар гучуделла хьуна, хӀунда аьлча зурмане ладогӀа мегар дац, эшаршка ладогӀа мегар дац бохуш хабарш дийцича, вай до концертный зал, хӀумаш йолуш, шайн концерташ йолуш движение ма ю дӀайоьдуш. А цигахь кхин фокус ю, кхоьссина, кхоссуьйтахочо. Да, да. И чу вохуьйту ма вара, а лелош, целый концертный зал шина Ӏаш ву со аьлла. Это охват, полностью охват ю иза еш. Этим вот так, а этим вот так, а этим вот, и все, чтобы мимо никто не прошёл. Шай ваг оцу юкъе потихоньку раз, я затянуть дина. Иштта технично спецоперация ю. ХӀун дийца хьоьга, суали резайе. Эшарш а, музыкальный инструменташ хьарам хилар вай хьахийра, амма уьш яржар хьокъехь хьахийча, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة». Бусулба нахана юкъахь боьхалла яржар лууш болу нах а, царна а лазаме долу Ӏазап ду хьуна, хӀокху дуьненахь а, эхартахь а. Ай дуьненахь царна ду лазаме Ӏазап хир долуш ду царна, эхартахь хилла а ца Ӏаш. Иштта вай элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха тиларе нах кхойкхуш верг, цунна муха къа хир ду хьуна аьлча, и цо тиларе кхайкхина болу нах уьш цунна тӀаьхьабаьзча, царна долччул къиношах къинош хир ду цунна, вукхеран къиношаха цхьа а хӀума эшар доцуш. ТӀаккха хӀара шадерг вайна билгал даьлча, субхьаналлахӀ, бусулба стаг муха хир ву хьарам хӀума нахана юкъахь даржош? Иштта Ӏаш бу кху шара гӀурт туьйцуш. Иза молодёжь коьртачохь, цундела дурдом ю-кх. ХӀинца и шин стага дийцинарг дац, йоккха разница ю-кх царна юкъахь. ХӀара иза пӀелган вистхиларг хӀара цхьа волчух тера дац, цундела хӀокхунна мега хабар маьрша ду, хӀара вообще музыка, инструмент хӀума къобал еш вац. А вукхо нохчийниг мегаш ю боху, нохчийниг. А вуьшта мегаш яц, но нохчийниг мегаш ю боху. Ӏенаш, нохчийниг цо мегаш ю ала декхар ву иза, хӀунда аьлча нохчийн чохь ву иза, цо ца алахь, аса ма-аллара, царна тӀе кхоьссинчу вогӀур ву. И иштта массо а кепара шен дӀасахьийзош ду-кх цара, дац, дукха. Адам хьера ца даьлла хӀун дийр ду тӀаккха? Цхьаьнгга ладоьгӀу, вукхунгга ладоьгӀу шайн. И дехьа чуьра хьожа йоккхуш, дехьа чуьра хьожа йоккхуш, цара гӀоле хьожа, муьлхха хьожа гӀерташ. Хотя и дехьара, сехьара ши и вонь ю, и самое натуральное йолу, иштта хьера даьлла лелаш ду хӀара адам. Хьан дика ду, цхьаволчо ала мега, ас хӀокху динахь керла хӀума юкъа ма ца даьккхина. Аса ма, масалан, АллахӀ хьахавар хьокъехь, и куц хийцадар доцург хӀума а ца дина, со АллахӀ хьахавеш ву, ас зуькар дечу хенахь, со АллахӀ хьахавеш ву, я элча хьахавеш ву, аса мовлид доьшучу хенахь. Эцу меттехь оцу кепара къамел деш болчарна Ӏеламчу наха вай жоп муха лур ду бах. Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадис далор ду вай: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Цхьамма цхьа Ӏамал яхь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и Ӏамал е аьлла омар деана доцуша, иза юхатоьхна хир ю аьлла цунна и Ӏамал. «ما بقي شيء يقرب من الجنة ويباعد من النار إلا قد بين لكم», аьлла. Цхьа а хӀума дисина ма дац, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа а хӀума дисина ма дац, шу ялсамане герга дуьгур долуш, жоьжахатех гена дохур долуша, иза шуна билгал дина а бен. ТӀаккха ахь ойла е, хьуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шадерг билгал дина хилча, цо хьуна билгал дина доцург лело мичара яьлла хьуна и бакъо? Хьан и таг ву цӀахь, со галваьлла те, хӀара Ибрахим, и таг цӀахь ву. Турция бара шун цӀахь, мичахь бу уьш? Шорта книгаш цунна тӀе а гича, вай цӀа цӀерачу Ӏедал ду-кх и, шорта книгаш полки тӀе ван йоккхий хабар дуьйцу. Цунна дагадеана, суна цӀахь ву те иза, ма ора хабар дуьйцу. Делахь уггар чӀогӀа масал хӀун ду вайна? БидӀат дуй, динехь юкъадаьккхина долу бидӀат, иза мегаш ца хилар, иза хьарам хилар, иза тилар хилар. Дера ду имам Маликс аьлла долу дош: «من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة». Цхьамма хӀокху ислам динехь бидӀат юкъадаккхахь, иза дика бидӀат хеташ цунна. Иза дика бидӀат хеташ. «فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة». Цо дуьйцуш дерг хӀун ду хаьий хьуна боху цо? Цо дуьйцуш дерг ду хьуна, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена тӀедиллина долу, хӀара дин дӀакхачаде аьлла, цунна делла долу и рисалат, цунна доссийна долу Къуръан, иза дӀа ца кхачийна бохуша, харц чӀагӀонаш еш ву хьуна иза боху имам Малик. Ас тахана шуна шу дин кхочуш ма дина боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا» боху. Цу дийнахьа динах хила доцуш долу хӀума, тахана иза муххале хир дац хьуна динах. Тезет коч бо, арбур бо. Вообще йоккхур ду шу, муьлххачу моллах теша веза аьлла хьаян. Ай, тахана, масалан, нах олу хийлаза, хӀокху молланаш цхьаъ дуьйцу, вукхара кхин дуьйцу, хьенах теша веза, суна-м ца хаьа аьлла. Хьо хьенах теша веза, нийса дерг хьуна билгал далархьама, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа боху хӀокху хьадисангахьа: «فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين». Шу сан суннатан тӀехь дозийла, иштта суна тӀаьхьа вогӀуш волу виъ халифана тӀехь дозийла шу боху, нийсонна тӀехь хилла волу виъ халифана: Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, радияллаху Ӏанхум. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «تمسكوا بها», оцу суннатах тасалолашне, «وعضوا عليها بالنواجذ», хӀокху шайн кхелашца гӀаттале къовле хьалацалашне и суннат, «وإياكم ومحدثات الأمور», шу ларлойла-кх динахь керла хӀуманаш юкъадахарх. Баккъала хӀора динахь керла юкъадаьккхина долу хӀума, иза бидӀат ду, хӀора бидӀат а тилар ду боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокхо кхечу кепара ма ду, цергаш лацар. Собар де, и хӀу ду. Кхелаш аьлча, суна важа лаца а ван ма. Ну, цо действительно аьлларг дуй, милох моллах теша веза бохург. Вот вай ситуация муха ю хаьий шуна? Адам молланашах тешаш. То есть вай и Делах тешар, это одно, а и ша йолу дебилизм лелош берш буй, иза уже молланашах тешар, вот, иштта распределить дийр долуш. Как бы ситуацияцех тешар ду-кх, дуй, по-другому, иштта ду-кх. Да, да, папыша. Вот, Ибрахим, хӀокху Ӏелам стагана тӀетовжар аьлла, хьехам боху, хьара боху. Масалан, бусулба сага къасталуш вацахь, я Делан Элчан къамел, я АллахӀ Дала бохург кхеташ вацахь, тӀаккха муьлххачу Ӏелам сагана, ша тешаш волу Ӏелам сагана тӀетовжа йиш ю цунна. Хуьлийла и мазхӀаб да, хуьлийла иза шен хенахь волуш волу Ӏелам саг. ТӀаккха цунна тӀетовжа йиш ю, цуьнгара хьаэца йиш ю цунна. Амма бусулба саг къасто таро йолуш валахь, къасто аьтто болуш валахь, талла аьтто болуш валахь, талла дезаш ву иза. Талла дезаш ву иза, хатта дезаш ву иза шена ца хууш дерг, нийсонна тӀекхача везаш ву. Ткъа хьанал дешверг, хьарам дешверг АллахӀ вуй хаа деза цунна. Хьарам дешверг, хьанал дешверг Делан Элча вуй хаа деза цунна. Цу шингера бен хьарам хьанал дан йиш йолуш доций хаа деза цунна. Короче, хьайн кайша йолу мол хоржуш, эса, хьайн мол кайша. Маршо, хьанал хьарам къасто, муха къасто деза бац, ца кхетира шуна цо аьлча. Яккхий вуй. Хьайн кайша йолу мол вуй, цунна тӀе а товжий, цо бохург деш. Хьо махьалш деш вуй, эса? ХӀинца цхьа а махьал деш вац со. ТӀаккха фикъ дойзу хьуна. И важа боьха дерг ца дуьйцура. ХӀаъ, дӀайир ма хаьа. Кхаа санна чӀогӀа ца дойзу суна, но дика дойзу. Хьуна шариӀат дойзу. Хьакхара хьакхийбаш дерг дойзу. Хьуна и къасто хаьий иштта хьадис, муфасикъ ду или хӀун дара, шарх дуй, я мила, иштта хаьа дойзу хьуна? Ца дойзу, и ца дойзу. ТӀаккха хьо вообще хьайна ца хуург ца дуьйцу, хьо шадерг дойзу. Хатта йиш йолуш вац и, вац и? Хьо вообще цхьа вистхуьлу вац, нагахь санна хьо молла вацахь. Ма-дарра дийца, чу дуьйцу шуна. Хьо и шадерг хӀума Ӏамийна вацахь, хьо къовса йиш йолуш вац, тӀаккха, соответственно, хьо бусулба ца хилчий а вожуш хьуна кочара хӀума ду, суна гина долу сурт дац. Хьо молла ваций, хьуна хӀума ца хаьа. Хьуна хӀума ца хаьий, хьан вообще и цу юкъе гӀерта гӀуллакх дац. Всё, со бусулба вац, я вас знать не знаю, ала йиш йолуш ву хьо бохург дара цо дуьйцург, со нийса кхеттехь. Ламаз ва тӀаккха цхьаьна. Ас цундела ма бан, СМ, дагадогӀу шуна, цхьа ши гӀалла молла чу чу вара, хӀинца цхьа бутт а бац. Оцо дуьйцург бакъ ду, хӀунда аьлча хьо махьалш деш вац, я хьо шарх къаьста хууш вац, я касир ца вуй, я Бухари хӀун дина, уьш къаьста а ца хаьа хьуна. Я дац ца хьоьцу цхьа а хӀума. Ткъа оцуьнга ладугӀу а, и как баран на новые ворота хьоьжу. Оцо цхьа шен бакъдерш дуьйцу, хӀун дина, иштта цхьа взлететь дина, в правую сторону молланаш туьйхира, короче, юха. Цигара иштта хьан доладеллара, шадерг вукхо, хӀан-хӀа, иштта взлететь ца дира цо, сальто еш, в левую сторону туьйхира цо молланаш, юха цигара иштта дӀадоладеллара бохуш, ша юха цаьрга хьоьжу, оцуьнга, и как тебе выбрать вот в этой ситуации, окей, моллега ладогӀа, проблема яц. Ну, и молла милоханиг ву, вот иза ю-кх проблема, и милохчунах теша веза моллах, милохчун Ӏамал ян еза, милохчун, И как бы боху, Ибрахим, и поп муьлхарг харжа веза ас, и муха хаа деза суна? Да, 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 и поп, хотя бы цхьа, я не знаю, цхьа знак елла, я цхьа мигнуть дина, или эй, те цхьа хӀума, цхьа, хьажал, вот хӀара поп харжа, кхузахь хьо нийса хир ву. Жил-был поп, цхьа хӀун дина, цхьа конный лоб дара иза, муха дара иза, цхьа иштта. Цхьа лоб йоккха йолуш волу поп харжа веза, или иштта. Короче, цхьа сложно ду иза вообще. ХӀа, хӀинца хӀун до, милла молла, милла попига ладогӀа деза. Ситуация ю-кх вай, попаш, окей, уже смириться дина вай, ша попаш, ша, короче, Аллах, как бы, наместник ву на земле. Ну, какой поп, цара шаьш чу чу хилча массара? Бре, хӀара иштта ам боху цхьамма лаьцна, хӀара хьо варий аьлла, цӀа хьехамаш беш верг яц до Абу Дауд. ХӀинца кхо хӀун боху ладогӀа. Зина тахана хӀора чохь ду шуна. ХӀора чохь даьржина ду шуна иза. Муха ду иза? Валлахи, ду телевизор чохь. Валлахи, ду эшарш. 2009 год. Со 2009 год. Цхьана гергарчу наха шаьш тахана хӀокхузиге дагӀа йиш яц. Цигахь цхьа балхахь болуш гергара нах бацара, уьш шаьш дагӀа йиш яц, иштта хьовр вара шайн меттана аьлла. Делахь вурук хьадаьлча аудитори алсам хьалацар. Ойла яра цу хенахь со жима вара бакъдерг дийцича. Вурук проблема яц аьлла дӀавоьдуш оцу автобус чохь, микроавтобус яра иза. Цу чохь дӀавоьдуш волуш, и цхьа эшарш хезара суна. Баккъала эхь, бехк дуй, нехан дойуш хӀума дара иза. Эшаршца, киношца, массо а агӀор, зина, ширка, хӀокху дуьнен тӀе мел долу хӀума оцу телевизор чухула чудеана кхин нахана. АллахӀа лардойла вай. ХӀокхара хаза хӀума дуьйцу, бахьана, бусалба дин дийцарца хаза ма дара. И до баккхачара кинош йо, каналаш ерунда ю, хӀара ма дара дийцина да. И мила ву? И хаза баьрча мила ву? Суна дара гуш ма ву стаг. Я Турци дӀаваханарг ву, цӀахь хьеламаш ца байтина, миска до. Важа вай вара вай эфире веанарг саннарг ву, типа реза воцуш. Ша берш цхьаъ бу, по идее. Жима вара ша боху цо, кинош хьоьжуш муьлхарш хилла те, плюс 18 хилла, юкъе хьоьжуш. Дагайогуш видео прокат йолуш вай цӀахь, короче, яра цхьа видеомагнитофон, 50 рублей даккхара со, дала ца ваьлла, цхьана буьйсанна хӀора. Видеомагнитофонный пхи брусли цхьа спорт яра, короче, уж, скорее всего, спорт я ду хьаьжа хӀара. Яра, и цуьнга хьаьжа ду. Жима вара просто. Шайна чӀогӀа кӀелхьара болу шайна. Оцу телевизор хьалха хиъна Ӏаш ву хӀара, дац йо интервью слушать, гений. О, кхера хаза хьехамаш бу, со кхера хьехамаш ладуьйгӀуш чӀагӀделла, африканский, иза носороги маъ санна. Забур дайши, просто хьо гӀур вари аьлча, хьехам бан любойниг дӀаваха йиш йолуш ю оцу цхьа майда. БалгӀа ву. Ас цхьа мукъа, мукъа верг дӀагӀур. О, маьждигашка хьехамаш деш ву цу вай. Цу вайн царна реза воцу кеп хӀоттина дӀахьажийна вара, иштта шайна цигахь дика хир вара. Салаф хьажа вахьа тешна беттахь боху царна, и ца хууш иштта дагахь а доцуш да. Тешна хир вара. Бадде овлияаш гӀо дехча хӀун хуьлу а боху кхара, гӀан ша дагахь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина, ша цхьаннахь шен накъостал оьшучу хенахь, шен гӀо оьшучу хенахь орца деха дезаш верг мила ву? АллахӀ ву. ТӀаккха АллахӀ воцчу кхечуьнгара вай деха бакъо яц. Я устазигара деха бакъо яц, я эвлияашигара деха бакъо яц, я жиншигара деха бакъо яц, я малайкашигара, я элчаншигара. Цхьанна хӀуманера вай АллахӀ воцчуьнгара, кхечуьнгара гӀо деха вай бакъо яц. ХӀунда яц? АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, сурат Юнус чохь: «ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك», боху Дала. Айхьа ма деха, боху АллахӀ Дала, ма дехалаш, шайна пайда а, зе а дийр доцуш долу хӀумане ма дехалаш, боху. «فإن فعلت», боху Дала, аша иза деш хилахь, «فإنك إذا من الظالمين». Баккъалла а зуламхошах хуьлуш бу шуна, аша АллахӀ воцчу кхечуьнгара доьхуш шу хилахь, боху АллахӀ Дала. Цунаха: «وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو», боху АллахӀ Дала. Хьуна цхьа зе тӀеӀотталахь, хьуна тӀера и зе дӀаайда цхьа а вац хьуна АллахӀ воцург аьлла. АллахӀа иштта дешнаш царний хьакхайкхош ду иза сурат Юнус чохь. Сискаллаху ца баар ду. Сискаллаху ба. Точно эсан цӀа вац и таг. Ламанхо, до конца ма ца боху цо. АллахӀо ялсамане хьожа хетатар яц боху. ТӀаккха хьажахь хӀокху нохчашна бусалба дин довзар бохуш, тӀуьллуг хӀунда дуьйцу? ХӀинца 20 лет назад. Иза устазаш масаг доьхуш, белла а нах тӀаккха. ХӀун хьанна хууш хилла бусалба дин, кхара хӀун юьйцу? Цхьана дена бусалба дин хӀун ю ца хиъна? Вайн дийцаре цхьаммо ма деха бохуш. Дела воккхавар ца дийцара, цхьана дас аьлла-м дац, цаьрга деха мегаш дац. Шуна хезий, цхьаммо молла вай олуш. ХӀорш хӀинца бусалба, хӀорш бусалба хили хӀинца. Иллехь вай ма деха аьлла. Цу вайна дара кхин тӀо ша Ӏала. Мичахь яра шу? Иза молланаш яцара шу, петушнаш шаьш ма яра йолу. Уьш АллахӀе кхоьруш ца хилла, марша. Эл даха ца кхоьру, вообще пусар хам ца, пусар хам ца йоккху цара АллахӀе. Молланашах теша вац со вообще цхьанна. АӀузубиллахӀ, тӀаккха хьо муха нийсачу хӀуманна тӀе муха кхиъна хьо? Со чӀагӀделла кху хьехамаш ла а даьлла, маъ санна. Хьо хьехамашка ладоьгӀча, хьо цхьанна хӀуманах муха кхета хьо, цхьаммо дӀа а хӀоьттина, Ӏадат, короче, Ӏадатах муха теша хьо, Ӏадатах Дела муха а баха, вукхо, аша хӀун юьйцу цхьа Ӏадаташ леладеш хьо баха. Хьо а мила дерг? Вот как раз тезетах лаьцна бу кху хьехам, ахь бохучунах лаьцна, цхьажла тезет коча буьйцуш бош. ЛадугӀу, тезетах лаьцна бу. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен шича Джаъфара дӀакхелхинчу хенахь шен хӀусамнаниг аьлла-кх цо, дӀаяло гӀагӀо я, Джаъфари доьзална яа хӀума кечъе, баккъала уьш шайна яа хӀума кечйочу хьолехь бац хьуна уьш аьлла. ТӀаккха и бохург ду, оцу нахигахь тезет ма дуй, шен гергара стаг велча, нехан тезет ду, цаьргахь кадам бу, уьш гӀайгӀанехь бу шен стаг велча. Амма вайна юкъахь лелаш дерг хӀун ду, и шен велла волу стаг виц ца вина, цара дуьхьал, хӀоцунаха, шайгара цхьаъ тӀе вогӀу дуьхьал, масалан, эцаш таргӀа ю олий, ахча ло олий. Юха, масалан, важа тӀе вогӀу, стаг веллачу хенахь цхьаьна, цунна каш даккха дезаш ду, каш даьккхинчунна ахча дала деза, стаг лийчинчунна ахча дала деза бохуш, суна сайн баьхьар гина хӀума ду иза. И гергара нах буй цунна, оцу гергара нахана тӀе а оьхуш, цаьргара ахчанаш хьаийзош. ТӀаккха, субханаллах, иза цхьа шеко йоцуш бидӀат ду иза. Муххале а суннатахь дерг оцу нахана, оцу нахе хьажар, царна яа мала латтаяр, церан гӀуллакхе хьажар дара уьш, оцу шайн гӀайгӀа буй цаьргахь болуш болу, оцунах дӀа ца хьовсабархьама. ХӀунда аьлча шен велла волу стаг юххе, стаг велча, милла гӀайгӀане ма хуьлу. Иза и тезет долчу чохь ю мотт иза нехан. ХӀинца слугула гергарчара массара тӀебаьхкина болу нах ма буй, уьш догӀу генара баьхкинарш бу, яа хӀумаш юуш. ХӀара йийца хӀун йийца те, иза хӀорш я хӀун ю те, нах со тӀехь положение я. Маршалла, цхьаммо дас дац и пример ялош хенахь. Эца Ӏарбой и дискотекаш яц, сецча болу хӀорш мегаш дац, цара лоькхуш йолу эшарш гойтуш, хӀорш мегаш дац. ХӀокхеран тезеташ, хӀокхеран хӀара хӀумаш иштта бидӀаташ ду олуш ма ца хеза цунна цхьанне. Церан и халкъ лелош мегаш ду-кх. Нис а бохучун зикар дон, как раз зикар коча буьйцуш хир ян со ладогӀа. ТӀаккха Дела хьахора, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, милла а ша санна а ца деш, ша де аьлла а доцуш, ша де аьлла амра а доцуш лелийна долу хӀума Ӏибадат хьокъехь дона. Ӏибадат хьокъехь, милла а Делан Элчано деанчул совнах декхина долу хӀума къобал хир дац аьлла Делан Элчано. Делан Элчан дешнаш ду. ХӀума билгалдерг хӀун ду, Делан Элчано иза диний, ца дина, Делан Элчано де аьллий, ца аьлла. ТӀаккха оцу меттехь хьо саца везаш ву, хӀунда аьлча Ӏибадат дуй, Ӏибадат Аллах Дала ша де аьллачу тайпара бен вай дайша йолуш дац. Ӏибадат сийлахьчу Аллах Дала амар динчу ала бен вай дайша йолуш дац. Вай луъучу ала ламаз дан йиш яц вай, вай луъучу ала Дела хьехо йиш яц вай. Вай Делан Элчано, Дала Делан Элчано бохучу ала бен хьеха дайша йолуш дац. Цундела Дела хьахаве боху вай, ма Ӏулила Ӏула бохуш ма хьехаве боху вай. И хӀун боху ду ца хаьа хьуна, цуьнан маьӀна хӀун ду ца хаьа хьуна, и зикар ду дац ца хаьа хьуна. Вай Дала Делан Элчано бохуш долу зикар дичахьана девлла вай. Зикар де боху вай, муххале, валлахӀи, ца боху вай, ма де. Зикар Дела хьахор ду, Дела хьахор Дала Делан Элчано аьллачу агӀор хила дезаш ду. Валлаху аӀлам. Кескис пас ала мегар дуй? Ибре, а аьлларг дарон хьула, хьула, олий бохуш, и ма ала боху. Элмурзаев шена ца лаьа, короче, цунах лаьцна ала ма вайгӀа. Сан хаттар ду, и бусулба динехь тӀаккха хӀинца и первый, и виъ халиф волу хан юй, и цхьа хенахь стаг дӀаваллар муьлхачу тӀехь сацийна цара, стаг зуда бен яц, цхьа велларг дӀаволуш, иштта дӀаволла веза, вуьшта дӀаволла веза аьлла, иштта цхьа коротко довзий шуна цхьанне? И цхьа къайлаха нахала ца воккхуш, дӀаволлуш волу хӀума и хӀун ду тӀаккха, и цаьргара ду и хӀума? Нахала ца воккхуш, дерриге бахка цара. Вайна хӀинца цхьа дийцинарг малх дӀабузбе дӀаволла везаш вара. А тут, оказывается, Ӏелас дона шен зуда пайхамар йоӀ яц. И дона таӀан буьйсанна цхьана дена а ца гойтуш. Цо гойтуш лаьттах йоьлла дуй. Цхьа тезет, цхьа хӀума ца хӀоттуш. ТӀаккха иза тӀаккха сунна хуьлу иза, я муха? Цхьа прецедент ма ю, масала, хьо цхьа государство муха хила еза, хӀун аьлла муха хила еза аьлла, хьо хатта воллалц, Ӏелас цхьа хӀун аьлла чунна урс туьйхира, Ӏумарс вукхунна дӀатуьйхира, юха цунах иштта как бы Ӏеламчу вывод дина, государство иштта хила еза. ТӀаккха и ФатӀимат цо дӀаюьллучу хенахь, иза как бы цунах а масал эца дезаш дуй вай, сунна дуй иза, я муха дуй? ИбрахӀим, первый виъ халифа юкъа вохуш ву Ӏели, цо динарг тӀаккха дан дезаш ца хуьлу вай? Зударий буьйсанна дӀабохка беза. Дайша тӀаккха йойша, ламаз сунна дукха дуй? Зударий дуй? Налойнича хилар вукхунна хила ма хилли, иза сунна дукха дуй? Суннат лело дезаш, а дукха лело дезаш. Не, не, единственное, цхьайтта зуда яла йиш яц, как бы больше ты не можешь, чем сам посланник. Цунна цхьайтта мегаш ю, а шуна шиъ, кхоъ, и точно билгалдаьккхина ду. А, и ма вуьйту вай, ИбрахӀим, хьайла тӀаккха. И ма вуьйту вай, хьовсал тӀаккха. Нагахь санна иштта делахь, суннат делахь, шича ялийна-кх цо. Иза суннат ду, кӀентан зуда, кӀант аьлча, ну, кӀант ву аьлча, цуьнан зуда, иза суннат ду, и хӀумаш тӀаккха. Обсуждать дан йиш ма яц, вай ламаз обсуждать дан йиш ца хилча, иштта ца хуьлий? Ца хуьлу дера, суннат дуьхьал, валлахь, вообще. Масалан, каш тӀе а вахана, АллахӀ воцчу кхечунна деха бакъо йолуш дац вай. Дала Къуръан чохь: «ФадӀуни астаджиб лакум», боху. ТӀаккха АллахӀ Дала боху, шегара дехаш, ша жоп лур ду шуна. Аша доьхуш йолу и жӀараш а, и белла болу нах хӀумма а хезаш бац шуна. Уьш хезча а, цара шуна жоп лур дацара бохуш, билггал аяташ ду Дала Къуръан чохь хьехадина. Иштта текста царна дуй. Уьш хезаш бац шуна, цара хезнехьа шуна жоп луш аяташ ду Къуръан чохь. Велла волу стагигара деха йиш йолуш дац вай. Цунна каш тӀехь а цуьнгара деха йиш йолуш дац вай. Цунна каш тӀехь Делера деха йиш йолуш а дац вай. Дехча, иза динах вухош-м ца хуьлу иза, амма хьарам ду-кх иза. Цунна каш тӀе а вахана, цунна каш тӀехь дика ваха хьайна жоп хир ду аьлла хьо хеташ валахь, иза хьарам ду. Амма цуьнгара дехар, велла волу стагигара дехар, оцу зерат чохь волуш ву аьлла, Делан лай ву аьлла, эвлия ву аьлла хеташ волу стагигара дехар, иза керстанал ду, динах вухош, дин чуьра аравоккхуш, динах вухош, бусулба керста хуьлуш хӀума ду иза. ТӀаккха жоп лойш, вистхила, ИбрахӀим. Не, не, вистхила, сан чӀогӀа хаттар кхолладелла. Ас боху, тӀаккха и хьайн цӀахь тӀулг бац цигахь дехар, и муха нисло, тӀулг тӀе а гӀерташ, тӀеубанаш боху, хӀетта и муха хуьлу? Иза пайхамар цу тӀулган тӀе оба йоккхуш ца гинехьара, ша типа йоккхур яцара аьлла, Ӏумар схьаэлла ма дуй. Только цигахь Ӏумарс бохург дан деза вай, Ӏелас шен буьйсанна дӀайоьллина зуда, цунах масал эца деза, иштта ца хаьа вайн. Иза-м и ду, хьажал хӀинца, оцо элларг дарий, цхьа керстанаха жӀараш тӀе хӀун а динарг иштта цхьа Ӏамал шой бохуш. ХӀара оцу керстанех махьалш деш вуй те, хӀокху муха олу, короче, керстанехана, полностью шайн дина а дойуш, поппи, короче, квалифицированный поппаш, шабаш болуша, хӀокхунна и дийца бакъо юй те, хӀара квалифицированный поп вуй хӀара, чтобы как бы поппашца хӀума къовса. Иса. ХӀун элира иса? Оха хезаш вац. Со хезий цхьаммо? Бре, пайхамар ясун ши каш тӀе хӀун дан буй дош цигахь? Муха? Пайхамари асхьаб ши каш тӀе хӀун дан буй дош хьашт дан болуш? Дела, иза-м ца хаьа суна, но со просто хӀинца цхьа султанца дийцинчунах хӀинца оцу дехачохь, да, цунах цецвелла, иштта ойланашка вахийтира цо. Цо муха бара хӀинца цхьа, хьо хӀун а дина, Ӏилма а хьоьгахь дацахь, хьуна ша долу хьадисоведени хьуна йойуш яцахь, мила хьадис муха къастош ду, и ширх дара иза, и динарг, и ша даг хьуна уьш дойуш дацахь, ахь муха дуьйцу вообще, хьо муха бара цо цуьнга? Ну, типа, хьо цхьа, иштта, простой, цо хӀинца хӀун термин, я забыл, цхьа применить дина, цхьа, типа, короче, биржа бац вай, короче, цхьа элар, цхьа церехь. Терминологиш хаа еза бара, ИбрахӀим, терминологиш. ХӀа, и ша даг, цунах лаьцна вот цецвелла-кх со хӀинца, хӀокхо и жӀараш уьш муха юьйцу? Церан оцу керстанехан кефираш бац, церан шайн цхьа маьӀнаш, цхьа уьш ма дуй, церан напрямую как бы Ӏовдалош ма яц, уьш, и ши дечиг вовшах а тоьхна, цуьнгара цхьа хӀума дегӀий. Цигахь шайн оцу кефиршин махьалший, церан хьадисший, ну, утрируя, да, церан и базар яц, и ша йолу базар йовза а йовзуш дуьйцуш дуй те хьо? Просто так, цхьа накидывать деш. По той же логике, дӀаваха йиш юй те цуьнан? Оха сехьа и эскар ма дай вовшах, войска, если дай, а уьш расформировать беш бу вай, хӀун ду, да, яккхуш ма вацал. Да, ничего себе, хӀара цигарниг ву, хӀара цигарниг ву. Цигар молло. СМ. ХӀара цигар поп вуй? Те ду, те поп вуй, те ду, и войска. Собар де, и тӀаккха муха ду войска Иисус, алейхиссалам, иза долуш, и муха дуьйцур ду кхо тӀаккха? Цхьа кефирский, цхьа жаӀарш. Ибра, цхьа хьехам бу кхунна, вайна хаза гӀиллакхаш. Аса вай гӀиллакхаш хӀун дан дуьйцуш ду, бусалба дин дуьйцучохь? Суна вай. Дин дуьхьал догӀуш ду, уьш вай юкъера дӀадаккха хьовса дезаш ду. Цхьадолу хӀуманаш, дин дуьхьал догӀуш дерш. Дин дуьхьал догӀуш доцуш долу хӀуманаш хаза делахь, хаза дерг сацадо вай, муххале дино чӀагӀдеш деанехь, иза муххале хаза до вай. ХӀунда аьлча, масалан, хьашалла дарх хьокъехь деана долу гӀиллакхаш, ша хьашалла ослунгахь, дино даздина ду-кх, масалан, хьашалла дар, и тӀелацар, иза вузвар, ваххавар, буьйсехь кхитар, кхидерг, кхидерг. Иза вай, масалан, къоман юкъахь чӀагӀдеш деана ду, ткъа иза чӀагӀ мел дан а новкъа долуш хӀума дац иза. Иза хаза мел дан, иза чӀагӀ мел дан, масалан, динехь дерг оцу хьошанна хьакъ кхо де, кхо буьйса ду-кх, масалан. Къоман юкъахь 10 де хуьлу-кх лелаш, я 20 де хуьлу, масалан, лелаш. Иза кхин а хазо ду-кх иза. Кхин а хазо ду иза, динан дуьхьал догӀуш а дац иза. Собар де, собар де, собар де. И чӀагӀдеш, хьажа, собар де, хӀинца хьажа, ну, просто цхьа банально, цхьа под рукой пример. Опять возвращаемся. Бусалба динехь шича ялар суннат ду. Хаза пайхамаре гӀиллакх шаддаш хаза ма ду. Вообще, дебил ю хӀара, хӀун ю хӀара? Ша долу пайхамарс мел лелийнарг хаза гӀиллакхаш. Дела ваийтина волу массарел хаза гӀиллакх дерг аьлла. Шуна хезай шуна? Уггар хаза гӀиллакх дерг аьлла билгалваьккхина. Хезай шуна иштта цунах олуш кад? ТӀаккха и цо хьадеана долу гӀиллакхаш юкъахь шича ялар нормально ялийна, шен хаза гӀиллакх применить ди-кх цо цигахь. Цхьа нужда хилла, иштта кху чу веана Эльмурзаева бахара, иштта цхьа нужда ма ю, ма яц и хӀинца туда-сюда. И нужда хилла, иштта шича ялийна-кх цо шен, масала. Ткъа хӀинца вай проблема хилла-кх вай, раз ял столкнулись. Уггар хаза гӀиллакхаш долу пайхамарий, и вай нохчий цхьа боьха языческий Ӏадате вовшах кхийти-кх хӀинца. ХӀинца оцу языческий нохчий боьха Ӏадато шича ялар вообще лар тӀе елла, короче. Вообще лар тӀе полностью дебил конченый, короче, цхьа придурок ю хьо, да? И вообще, и шу и магийна долу нах, и шу шаеш цхьа конченый дебил шу баха, например, тагутский нохчий Ӏадато. А уггар хаза гӀиллакх дерг пайхамар, цуьнан суннат, иза, короче, нийсса иштта бӀостанехь дуьхь-дуьхьал оттаделла. ХӀинца хӀокхо хӀун баха со ца кхета? Царех милониг харжа деза бан, элира цо. Нохчо, Дела ву-кх аша Ӏадатах. Аша ма атта лоцу Дела. Маршо, маршо, хьажал, иза ИбрахӀимс аьлларг дика ду, и хьал тӀедахьийта деза, и под рукой долчуьра оцу вопрос, хӀинца цо и гӀиллакхаш хаза дан, кхин чӀагӀдан деза боху-кх цо, хьаша дан аьлла, тӀелецира-кх цо. И хӀорш а, и тховса чу веана хилла волу Султано чӀагӀдира-кх и хьаша дан тӀевара, и бусулбанех и хьаша дан тӀевара тӀетоьхча, вай тӀевеана волу хьахвелла боху, и хӀумаш тӀетоха баккха цо вайга, Да, собар де, уьш ма дийца, хьажа. ХӀинца оцо аьлларг дуй, оцо аьлларг, вай я бусулба дин дуьхьал догӀуш долу гӀиллакхаш дӀадаха эларий цо, иштта нийса кхийтарий со? Да, иштта бахара? Бахара. ТӀаккха муха нисло иза, со ца кхета, я Дала бохург дӀадаккха деза вай, уггар хаза гӀиллакх долу пайхамаро, цо деана долу, хӀинца аша дийцина долу, и чу веана долу, и хӀун аьлла, и хьокханаш етташ верг, юха и накха бауш берш, и шичой бахкош берш, и 9 шо кхаьчнарг бахкош берш, и ша долу и хаза гӀиллакхаш, и хаза Ӏадаташ. как бы, по сунне хьадеана долу. ХӀинца уьш дуьхь-дуьхьал нисделча, кхо дуьхьал дохуш долу Ӏадат дӀадаха эллари цо. Хьажа, дуьхьал до. Юха аьлла ца. Вайна юкъахь иштта вай хӀуманаш ду, цхьадерш дин дуьхьал дохуш ду, уьш вай юкъе дӀадаккха хьовса дезаш ду. Цхьадолу хӀуманаш, дин дуьхьал дохуш дерш. Дин То есть, со нийса кхетта, кхетта или со ца кхетта? Кхетта. ТӀе дӀадоху вай, уьш хӀун до вай? Бисмилла. Дела вазлура ца доху, вайн чохь са а долуш. ТӀаккха хӀун хуьлуш ду? Ахь, например, хьо Ӏадатах Дела вина-кх ахь, да? Да, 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 сан Дела ву-кх нохчийн Ӏадат, Дала мукъ лахь. Собарна, тӀе Эльмурзаеви Дела, Панкиси Дела, церниг милох цхьа круглый ялсаман йолу, цхьа квадратный я милох. Церниг до чу веана, хьо цӀахь воцуш, чохь цхьа хачеш а дош, цхьа буьйсанаш йолуш, тхан и ву-кх церан Дела. Не, цара цхьа Ӏадаташ дуьйцуш ма бара уьш, Эльмурзаевга аьлча иштта, цхьа хӀун аьлла, шича аьллара, и муха ду аьлча, цхьа резко цхьа Ӏадат дийца волавелара, иза Панкисис, Пхьарматиг оцу чохь цхьа Ӏадат ду вай боху. Кхара йийца хӀун юьйцу, со просто ца кхетийна, хьажа, ещё раз повторяю. Бусалба динан дуьхьал дохуш долу Ӏадаташ цхьадерш вай дӀадаха деза, цхьадерш, вернее, вай цхьадолу Ӏадаташ дӀадаха деза, бусалба динан дуьхьал дохуш дерш. Цаьрца цхьаьна дохуш дерш, уьш дита деза вай баха цара. Окей, цхьаьна дохуш дерш, другая тема. Дуьхьал дохучарна тӀе нислуш ду-кх вай. Масала, и накха баа бара, бехк ма биллаш иштта. Просто ца дийцича ца долу де. ТӀехкхий ма валли со, ничего себе, это смысл всей жизни. ХӀинца и я шича аьллера, я исс шо кхаьчна йоӀ аьллера, и хӀуманаш, да? Вешин зуда. Вешин зуда, да, потом разно и хӀу ю иза, хӀуманаш тӀера хьокханаш хӀиттарий, короче, и шел движенеш цигахь. ХӀинца и раз аьлла, гӀап аьлла, короче, чу-чу Ӏоттаделла-кх уьш. То есть бусалба динан дуьхьал дохуш ду-кх и Ӏадаташ, дуй? Или со нийса ца кхета? Стопроцентно, да. ТӀаккха уьш а дӀадаха дезаш ду бахи цара? ДӀадаха хьовса деза вайн, боху, Не, дӀадаха деза бахи цара? Собар де, собар де, собар де, собар де, дӀадаха деза бахи цара? Де, боху, бусалба дин дуьхьал дерш дӀадаха деза. Цул тӀаьхьа юха раз аьлла, хьо къамел дан волавелча, вай Ӏадаташ ма ду, и хӀу ду дан тӀаккха, юха цигахь юхане Ӏадат хьал хӀунда дохку цара? ХӀорш хӀара кифираш, хӀорш цхьа виляющий задницу йолу кифир, бехк ма билла, цхьа виляющий кифираш бу хӀорш, я милох беш бу хӀорш, хӀара хӀу юьйцу йийца? Вообще нах хан яц уьш, нохчан дуьхьал хӀиттина, йистхила нах яц уьш. Бакъдолу иштта ду-кх уьш, Маршос ма-аллара. Нах яц уьш. Ситуация муха яй, хӀинца на уровне обывателя ду вай хаттарш, дуй? ТӀаккха хӀинца вай чу веана цхьа бусалба стаг хуьлий, цуьнга вай хаттар до, хьовсийша, шу динан луьйш ду, дан аса аргумент йохуш чу веача. Хьовсийша, хӀинца хӀара хаттарш ду тхан, хӀара тхан нохчий, короче, хӀума дӀадаккха деза боху наха, хӀара дуьхьал долу хӀума дӀадоккхуш, короче, цхьаьна догӀуш дерг дуьтуш, хаза деш, дӀа деза боху. ТӀаккха хӀинца тхан дуьхьал дерг хӀун ду оха, тхан шича ца ялийча, и дуьхьал ду аьлла, и дӀадоккхуьйту аша тхоьга, тхан вешин зуда, вешех йисина зуда ца ялийча, дӀадоккхуьйту аша тхо, дӀаса а вай, и хаттарш дан волуш, и стаг хӀу олу? И стаг, иза Ӏеламчу нахе хатта деза, со хьуна и жоп дала уполномоченный вац олу. ТӀаккха Ӏеламстаг хьан вогӀу хӀинца аьлла, ву Панкискийниг хьан вогӀу дац. Цуьнга и хаттарш дан ма доладелла, цо хьоьга хотту накъост ладогӀа, хьо дешна вуй, хьуна хӀара терминологи йовзий, хьуна и йовзий, важа йовзий, короче, ахь хӀун яьккхина, хӀун ца яьккхина, ца хӀума ца яьккхина, цо хатта, хӀан-хӀа, тӀаккха вайшинна хабар цхьаьна догӀур дац, со хьуна цхьана кепара объяснить далур дац, олий, иштта цо цӀога хьовзало, тӀаккха вай хӀун дан деза хӀинца? Ламанхо, ламанхо, хьажа. Цо хӀун баха цара? Бусалба динаца ца догӀуш дерш дӀадаха деза баха цара. ХӀинца шича ялош дерг, кхера дӀадохкуш ца хилча бусалба динан дуьхьал догӀуш, я кхидерг дӀадохкуш ца хилча, и дӀадохкуш дерш муьлха дерш ду цара, со кхетавайша, муьлха ду уьш тӀаккха цара дӀадаха бохуш дерш? И ду, и ду дӀадоккхуш дерг. И хӀинца вай дӀа ца доккхуш дуьхьал даьлларг дуй, хӀинца вай меркӀел детташ дерг дуй царна. ХӀара вай Ӏадатехь вай, хӀара вай лелош долу хӀумаш дӀадаха деза вай тӀаккха. Шу пайхамар суннаташ вай кхочушдеш хилча, цо мел дийриг вай деш хилча, тӀаккха уьш дӀадаха деза вай бохуш, хеттарш деш ма дай вай. И ду-кх цара дӀадаккха деза боху, суна ца кхин хӀун хир ду. Цхьа итог цу тӀе кхочу вай. Бохуш дерг. И тезеташ ду, хьажал, Ибрахим, вай дицлуш долу вай. Вай тезеташ ду хаза догӀу, нормально, вай таг хаза дӀавуллу, вай таг ма-дарра дийцича, соьга хаьттича. И Ӏарбо, и гӀундур-мундур юкъа дӀаяьккхина, молланаш дӀабаьхча, вай тезет инзаре хаза ма ду. И таган хаза почесташ еш, хаза тӀехула дӀавуллу, и таг вуй хаза дийча цӀена вай, хазниг чурт хӀоттадой. Массо а ма хаза ду-кх цигахь, дуй деш ду. Иза дӀадаккха дезаш ду, в итоге цара боху чекхдала, и дерг дӀадер долуш ду шуна ахаре. И вайца именно иштта чӀогӀа гибкий хилар, и АллахӀ, цунна цецдовлий шу, цхьа и хӀунда оццул гибкий вайца? ЧӀогӀа озалу-кх нохчаша, чӀогӀа озалу шу. Со ву-кх самый гибкий наг. Кхетий, со ца лацамаш, аша гибкий хила безаш, ситуация селла шуьгахь. Шу хала ма хеташ, шу къинтӀера довла суна, лаца везаш ву-кх шу сан. ЧӀогӀа гибкий нисвелла-кх шуна юкъахь. Луъург дӀа а доккхуш, луъург тӀе а тухуш, дац, вайца чӀогӀа гибкий бу-кх уьш, дац, чӀогӀа тамашийна. Цхьа луъург дӀа а доккхур дац, цхьа луъург тӀе а тухур дац, цхьа гибкий ситуация яц, цхьа именно соьга кхаьччара аса. Бакъ ду, Адам. Иштта ша вайга ракам хӀоттаве ситуация нисло иштта. Иштта ша грубо хуьлу иштта, хуьлу вай маттахь ца хуьлу иштта, нехан маттахь ца хуьлу иштта. Ха, вай-м дац цхьа а къайлаха долу, цхьамме хӀума тӀекхолла гӀерташ. Амма нагахь санна шайгахь далахь ду, шайн чекхдер долуш цхьаъ. Хьан юкъа даккха боху вай. Адам, суна цхьа хӀума хаьара, суна хӀокху интернето дац, царна чӀогӀа аьтто бина-м хаьара суна дуй, нохчашна юкъара дӀа а хӀоьттина, шаьш жизнехь дуьйцур доцу хӀума дац, дийца меттиг мелла царна интернет бахьанехь дуй. Вот, вот, къахьпаллин дуьхьал боху ас хьоьга до, нагахь санна шайга, цхьа мелла а ца къахьпал, шайга чекхдаккхалур ду аьлла хетахь. Метта хьакховде боху ас, ас сайга чекхдалийтахь, чекхдолуьйту. Вот, всё, нисбан. Боху ас. Кхечу са даьтта меттиг битина бац аса сайн уже. Кхечу хьай сай цхьай, цхьа вайшинга придумать вот я са аьттонаш бан гӀертар ву ваша, вообще йиш яц. Вайшинга хьалха наха бина болу курда бац. Цул боккха курда бан вайшин аьтто битина бац, аса наха курда бинчул тӀаьхьа. ТӀаьхьа курда бина дой. Цул тӀаьхьа тӀе аьтто ду-кх вай, бина болу курда буй, ваха аьтто бу-кх вай царна тӀе. Чу шен шанс яц абсолютно. Суна ца го. И цхьа, эцу ленти чохь цхьа къотӀалгӀина хӀума ю-кх оцу чохь чу тесна дац. И Францехь корта ваьккхина учитель, и боьха хӀума Юсуп Тимирханове цхьана могӀаре хӀоттий-кх цо, дац. И я хӀуй те и хӀума, дац. Ӏарбо ю-кх цуьнан юьхь тӀе хьажа, вот ватӀина ваьккхина Ӏарбо ву-кх иза. Цхьа а нохчий цхьа хӀума дац, цхьа Йосип дац иза стеган. Аз тӀехь ду. Диса хӀума дац, адам баьхна ма билла. Маршу. Мистала асан зудчун санна аз хуьлу те бара сан шай кепара. Суна цхьа а ма дац, хӀуъу дийца эхь ца хеташ, боьха хӀумаш муха а сан. Вообще цхьа а святой хӀума дац церан. Вообще АллахӀ теша ца хилла уьш. Бакъдерг АллахӀ мила ву ца хаьа царна. Аллаху акбар. И тӀелаца нах. АллахӀ вац и хилар тӀелаца нах байна бац, хьун бакъдерг дийца. Ша нохчи воцург дац. И АллахӀ тӀелоцу нах суна байна бац. Шайн да хьакхийта валий шу, АллахӀ шаьш тӀелоцуш валахь дац, къобал вай дац, цуьнан метта дац. ХӀума хьанал деш, юьхь дуьхьал хӀотта дац, да чекхдолу шу да, цӀа говза бойуш. Уже шу хабар кхачийнера, шу кӀордийнера, аша гӀад амал дайнера. Кхетий шу, шу къахьпаллин тӀаьхьакхиъна, са хаьддера тхан, метта Ӏункар хуьттуш догӀу, да, сан нахара хьалха, кхаш муха лела дац ца хууш догӀу, диснера тхо, да, шаьш. Шайга ца ларлуш берг дац, ас ца ларло аьлла ду, аш билггал бухна, аш баккхахьара дац, оха цхьа гепара ларбе бай, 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 бай. Адам, баккхийчарна хьалагӀатта оьшу аьлла хьехам беш бохуш, представь, де придуркаш. Хаттар ду, воккха стаг я гергара стаг я хьаша-да чу веача хьалагӀатта мега аьлла, шена хьалагӀатта ца мега олуш хезира баха. Бисмиллах. Воккха стаг хуьлийла иза, гергара стаг, я хьаша-да, я хьан накъост чу веача, хьалагӀатта мега аьлча, хьалагӀатта мегаш ду цунна. Муххале иза дика ду иза. Къаьстина, нагахь санна иза хьан Ӏадатчех далахь, суннатан дуьхьал догӀуш доцу. ТӀаккха и хьалагӀатта ца мега аьлла берш, уьш а Делан Элчан хьадисах нийса кхетта а бац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна цхьаъ чу веача, шайн нах хьалагӀиттийта лууш иза валахь, кураллица, ша гуттара а лакхара хеташ, шайна жоьжахатехь меттиг кечйойла цо аьлла. Оцу кепара стагана хьалагӀатта мегаш дац, амма кхидолу меттигашкахь къаьстина иза Ӏадатчех хилча мегаш ду иза. Ткъа Делан Элчан заман чохь а хилла иза, нах а кхечарна хьалагӀуьттуш. Джаъфар, радияллаху Ӏанху, Хьабашера хьавеанчу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьалагӀаьттина цунна. Иштта СаӀд ибн МуӀаза Бану Къурайзан хьукам дан веанчу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь болу сахьабашка аьлларг: «Къуму ли саййидикум», аьлла, хьалагӀовтта шайн элана аьлла. Оцо гойту иза мегаш хилар. ТӀаккха цул совнаха Шайхул-Ислам Ибн Таймияс боху, нагахь санна и чу вогӀуш волу стага, хьо и чу веача, хьо цунна хьала ца гӀоттуш хиъна ахь, хьо салафашна тӀаьхьа везаш ву аьлла. Иза цунах нийса кхетар вацахь, шуна юкъахь питана хир далахь, иштта чу хьалагӀитталаш боху, валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин. Сабурде, маршо. Воккха стаг чу веача нохчашна хьалагӀатта мегаш дац, суьйлийн муфти хьавеача, суьйлийн муфтин куьйга тӀе обанаш баха мегаш ду. Ӏаьрбо чу веача, Ӏаьрбочун куьйгаш тӀе обанаш баха мегаш ду, нохчичо воккха стаг чу веача хьалагӀатта мегаш дац. Иштта ца нийса кхетий суна? Аса, ас меттехь дуьхьал дац, бойуш дуьхьал, вала да волуш дуьхьал, вообще нах буйуш вообще, цхьана кепара, цхьа хуьйуш иза. Мирш буйуш вообще, гӀатта, ца гӀатта, цуттарш. Хьанна гӀатта веш ву. Таханлерчу дийнахь дуьхьал дац, соьга лично дуьхьал, сан устазо дуьхьал дац, суна дуьхьал Ӏилма Ӏамош хьавеана ву, суна дуьххьара жуз Ӏамош, исс шо кхаьчна. Суна жуз Ӏамош хьавеана ву, стаг ву дуьхьал, соьга дуьхьал, ца ша чу ваьлча соьга хьала ма гӀатта аьлла ву, сан устазе. Ву. Са да, вуй са да, вуй са да. Са да, соьга дуьхьал. ТӀедеъаш, жӀаьла тӀедеъаш дуьхьал, жӀаьла гӀотта хьал аьлла дуьхьал, дац. Ас меттехь, ас цхьа жимма йина йолу промашка, цо суна Ӏоьттинарг дац, жӀаьлин царна. Суна тахана дагахь долуш ду кхин. ЖӀаьла тӀедеъаш, жӀаьла гӀотта хьал аьлла. Ас хӀун дан деза иза? Шу ша верг Ӏункар латта дуьхьал, ас шайн кхахьпал хьалха даккхий дерг де дуьхьал, да? КхидӀа верг ас шу муха къобалван везаш ву ас шу? Сен бойуш бу ас шайн боцург? Адам, хьо нийса ца кхета. Диван тӀехь дӀа а ваьржина дац, цхьаъ чу ваьлча хьайн дӀа а ваьржина, метта ца волуш, хьайн варжа а ваьржина, Ӏан веза кхин дукха хаза дац. Короче, хьажал, Аса, де буьйса а доцуш, метта, вижа, метта йиш йоцуш. Вистхила. Бехк ма бо, Адам, вистхуьлуш вац, значит. ХӀинца хьажал, короче, цхьа олчу, чу веана хьо дац, шу нохчий бу вахуш аш. ХӀинца цхьа олчу чу веана хьо, короче, тӀаккха вукхо боху, охьахиъна Ӏаш ву, вукхо боху, хьан вахта веана, короче. ЛадугӀа, хьо иштта цхьа, со хьайна хьалагӀатта декхар ву моьттуш, иштта цхьа ойла йохьуш хӀума ца веана хьо чу, дӀаса и ца нет, билгало яккха валлара со, короче, хьо хӀун ойла йолуш ву те хьо, нах хьайна хьалагӀовтта беза аьлла хеташ ву те хьо, вац те хьо бохуш, хеттарш дийр долуш ду-кх вай, и стаге дуй цунна хьалхара хьалагӀовтта де. Да, да, иштта цхьа тест йоккхуш санна, чей Крым олуш санна, цхьа иштта проверка езаш, цхьа. Нет, дац. Нет ду-кх цо дуьйцург. Хьан нагахь санна и стагана, короче, хьалагӀитта веза, и цхьа хьайн лакхара хеташ хьо валахь, цунна хьала ма гӀатталахь боху цо. Дац, хӀинца и хьан нет билгалдаккха, цуьнга хаттарш дан дезаш ву хьо, чу веана волу стаге цхьа хьалха. Иштта хуьлу-кх. Ну, это отчаянная ситуация, вот, да, буьйса даьлла, цкъа хӀоьраш, Ӏаш волу, ас хӀун деза, хууш вац сан. Цо аьлларг ца хезира шуна? ХьалагӀовтта шу эла чу веана или бах цо. Шен дуьйцу кхеташ вац и накъост, дуй, представь, хьалагӀовтта шу эла чу веана шу или бахара бохуш дуьйцуш ву. Царна нохчий хӀун лелош хилла хууш дац. Нохчийн гӀиллакх хьакхабелла а бац, хьожа кхетта а бац. Со эсэр, да, чӀогӀа гӀалат ваьлла со. ХӀо. ЧӀогӀа галваьлла со, бакъдолуш. ЧӀогӀа хьерий хилла со корта. Дан хӀума дац, хӀун дийр ду тӀаккха? ТӀехӀоьттина ваде ситуация ю-кх. Дац, со коьртачохь долчу сов дар. Ёлках тийша дац кхой. ЖӀараха тийша ма дац и вай тахана. Тахана, масалан, ёлках тийша дац кхой. ЖӀараха тийша ма дац и вай тахана. Масалан, хӀинца Новый год меттан дӀагӀоттош йолу, ёлкан меттан жӀара гӀоттор-кх, масалан. ТӀе жӀарана эр дара иза, масалан. Вай тахана тийша ма дац и, международный праздник хуьлуьйту кхой, огнепоклонникаш. Юкъа дехкина хилла, церан хилла долу, масалан, царах дисина долу хӀума ду иза. Цуннаха адаман тӀе а диллина, долу дуьненна навязать дина, бусулбачу нахана тӀе а диллина, иза ца дича йиш йоцуша, тахана вайна тӀехьовзийна хӀума ду иза. Тахана царна муьтӀахь хила мегар ду аьлча, муьтӀахь хила мегар дац царна. Хьан берийн хӀун ду хаийта а мегар дац иза. Я ёлка хӀотта а мегар дац, я царна марздан а мегар дац, я царна подаркаш яла а мегар дац, подаркаш елча хьаэца а мегар дац. Цунаха вай дӀахада дезаш ду вай цунах. Нахана билггал тахана вай бусулба нах ма ду, Дела цхьаъ веш нах ма ду вай тахана. Со дӀавала йиш ю шу цхьаммо, царна хӀумма ца кховдош. Шайн да хьакхийса вал церан, царна боккха бала бу цара бахьана. Ас цаьрга хӀумма ца боху, оцу накъосто. ДӀахӀотта йиш ю со. Оцара дуьйцург даккхий хӀумаш ду уьш, вообще, уьш Делах тешаш бу и нах. Бусулба динехь бусулба нахана мегаш долу ши праздник ду. ГӀурбан де а ду, тӀаккха марха досту де а ду. Кхин ша мел долу праздника, муьлхха праздник бусулба стагана даздан хьарам хуьлуш ду. ТӀаккха тахана керста нах бац вайна оццу кепара долуш долу праздникаш Ӏамо я хьеха хьакъ долуш. Беран праздник хуьлийла иза, ненан праздник хуьлийла иза. Тахана эзаршкахь, бӀе эзаршкахь бусулбанийн бераш хӀаллакдеш, тӀедуьйгӀана цхьа а къастам ца беш, бомбанаш етташ, и бераш хӀаллакдеш, дойуш, хӀун дина лерам беш бу уьш беран? ХӀун дина беран бакъонаш ларъеш бу уьш? Я ненан бакъо хӀун дина ларъеш бу уьш? Гуш дац шуна хӀун дуьнен тӀехь хӀора маьӀӀагахь лелаш дерг, хӀун бусулба наха деш ду иза? ТӀаккха хьо бусулба стаг, субханаллахӀ, оцу керста стагигара хьехар оьшуш ву те хьо? Хьуна Дала уггар гӀолехь дерг Къуръан чохь билггал дина хилча, хьуна вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар нийса дерг билггал дина хилча. ХӀара правозащитник ма ву хӀара. Аса жоп ло, хьо ма ву правозащитник. Ас ло-кх, со цхьа дӀаваханчун, хьалхарчун Новый год подарок хьаэца мегар яц бара цо, ас примерно цхьа 10 тысяч доллар ду хьуна Новый год подарок аьлча хьаоьцур дацара цо, дацарий? Ши да хьакхийта вара, хьа ца эцна, кхайша дӀакховдахьа цо. Хьатам шен тӀехӀоьттина хаттарна цо жоп дерг доккха гӀуллакх дора цо. ХӀун деш баха хир дара те? О, дезачу Новый год вара, кхел вай, дӀакховдинарг стаг вац, олу вай, муха олу вай? Я суна цхьа йистехь Те цигахь муха ала дезаш ду адам? Муха хила дезаш ду цигахь? О, суна ца, хӀинца аса-м боху, хӀинца нагахь санна со дан хьере а волуш стаг валахь ду. Ас дӀакховдина тӀелаца стаг волуш цхьа а вуй цигахь? ТӀе лоцу. АхӀа, хӀара хьарам ду, хӀара схьаоьцур дац, эр дара-кх цо. Ва иштта аьлла, цо цхьа йист яхаш дона, да, цо дезаш дӀа а кховдийна, дӀатевжар вара, цо садоӀур дара-кх. Ас ца боху цунна тӀелаца, да, шен тӀе дӀакхехьа. ДӀакхехьа къонах валахь дона, да, шен цӀе йоккхуш, юьстах вала-кх. Оццул некъ долуш ю валахь, бара аса. И бераш зударий дойуш бохуш, иза хьан яц лелош, пример дац. ХӀорш ма бу и ша долу и бераш зударий, ша дегге мага деш, Ӏаш дац. Кегий бераш духкуш Афганистанехь, кхечанхьа дац. Къадар хуьйцу аьлла, цу хьокъехь деана хӀума дац, къадар хуьйцу аьлла садакъас. Къадар хуьйцу аьлла, Цу хьокъехь деана хӀума дац, къадар хуьйцу аьлла садакъас. ДуьӀан хьокъехь ду иштта деана, дуьӀано къадар хийца йиш ю аьлла. Иза Ӏелимаш наха тайп-тайпана цунна тафсираш деш, ткъа цхьаболчара гӀийла ду аьлла, иштта хьал ду цу хьокъехь деана. Амма Ӏелимаш наха хьахош ду иза. Хьахош ду цо бала юхатуха аьлла, масалан, сакъано. Сакъах лаьцна, صنائع المعروف تقي مصارع السوء аьлла. Цхьа асар ю еана, тӀаккха кхин цхьа асар ю, тоже иштта цхьаболчара мавкъуф ю аьлла, иза بادروا بالصدقة аьлла. Сакъан царни Анасигара еана асар ю, بادروا بالصدقة аьлла. Сакъа луш хила шу, فإن البلاء لا يتخطى الصدقة. Бала сакъанах тӀе ца болу шуна аьлла. Иштта асар шу-кх цигахь еанарш. ТӀаккха и цунах иштта Ӏелимаш наха, и далош ду-кх и хӀума дуй, масалан, и сакъа цо муха цунах пайда бала йиш ю, цунах бала юхакхета йиш ю олий, я бала тӀебеача а Ӏелимаш наха хьахдо иза, бала тӀебеача а, сакъа ло олий, дӀаайбалийта дуй бакъ, бала дӀаайбалийта, иза хьахдо Ӏелимаш наха. Сан дӀаайбелла бала буьйцур бара цара, юьллур бу цара, дӀаайбелла, шайн да хьахийча хеза валлур ду. ХӀун бала дӀаайбелла, кӀелхьарбойла уьш, нах йоцу нах. ХӀун чӀог бу хаьрбой эга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Юххехь воцуш хьаьж дан, Ӏумрат дан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Зудчун махьрам юххехь воцуш хьаьж дан, Ӏумрат дан мегар дуй боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мегар дац зудчунна юххехь махьрам вацахьа, ша новкъа яьлла сафарана болуш болу некъ буй, масалан, 80 километрла гена болуш болу некъ. Ша новкъа яьлла цига яха мегар дац. ТӀаккха юххехь махьрам воцуша, иза цунна тӀехьа дац иза. Нагахь санна цунна юххе хӀоттийна ван махьрам ваций, и хьаьжа, тӀаккха Ӏумрат цунна тӀера догӀуш ду. ТӀаккха, амма шена тӀехь доцург, масалан, Дала шена бина болу аьтто шена тӀера даьккхина дерг, иза Дала хьарам динчу агӀор лело гӀерта оьшуш дац, валлаху аӀлам. Гурдайша, тӀехьа лаьтташ верг тӀаккха оцу съёмкаш тӀехь цига махьрам хир ву-кх, вуй? О, сацийна Ӏаш. Астагфирулла. Махьрам цигахь хьеш вийнехь хӀун дан деза? Кхинаг валлалц Ӏад а еза. Де, и толпа ю, ой, кхоьссина. И махьрам дӀанисвийр волуш бу, уьш дац, мажал. Ца ба, эхь ца хета, маш хӀу дийца аса. Вообще, цхьа святой. Каждый цара дуьйцуш долу хӀума хьаладийцинчу дуьхьал ду-кх церан. Оцу толпа юкъа кхоьссина, съёмкаш гина-кх вайн, махьрам юха вала, ваца там, цо хӀу разница ю, цо кхо веча вац цунна. Иштта и дац, и дуьхь-дуьхьал, дуьхь-дуьхьал, хӀора молланаш и хӀумаш юьйцуш. И дин дуьхьал яьлча хьайна дуьйна вовшийн леташ цӀий Ӏийнош, да, цхьана метта барт боцуш. И хӀинца вайн хилла долу, вайн, вай цхьана къоман юкъахь, примерно, цхьа мотт буьйцуш долу къоман юкъахь бина болу питана гуш ду-кх вайн. Так, представьте, и массо а къаьмнаш дац, разный меттанаш буьйцуш, разный шайн законаш, культураш, адамашна юкъахь. ТӀаккха муха боьха и питана ду и, дуй? بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله، الله أكبر، ولله الحمد. उधर से जाओ, उधर से जाओ। अभी ऊपर तक जाके आओ, इधर आओ। हाँ, खलास, खलास। खलास। खलास, खलास। खलास। Маршо, тӀехьа верг хир ву-кх махьрам да. Вуй? ТӀехьа лаьтташ верг. Хьай да лоза махьрам не да. Ма дӀакхоьхьу. ChatGPT, скажи, пожалуйста, может ли мусульманин отмечать Новый год? Нет, не может. Ровно как и мусульманин не может использовать ChatGPT, потому что ChatGPT создан кафирами. Это Сэм Альтман, глава компании OpenAI, которой и принадлежит ChatGPT, а это его муж. Может ли правоверный мусульманин после такой информации использовать ChatGPT? Продукт открытого гея, у которого муж есть. Вот, это его муж. Я в шоке, когда сегодня все чаще наблюдаю исламских проповедников в ТикТоке. ТикТок — продукт китайской компании. Мне напомнить, что Китай делает с вашими братьями в Синьцзяне? Или вы забыли? Позор вам, если вы забыли. И еще больше позор, если вы помните и продолжаете использовать после этого ТикТок. Помимо ТикТока вы обожаете использовать Инстаграм. Каждый раз, открывая это приложение, вам приходится пальцем нажимать на иконку, на которой изображен ЛГБТ-флаг. С точки зрения последовательности, насколько это последовательно для правоверного мусульманина, а? И я также напомню, что человек, которому принадлежит Инстаграм, сионист Марк Цукерберг. Вот он празднует Хануку. И после этого вы продолжаете использовать его платформу. Точно ли это последовательно? Точно ли это по совести? Поэтому если вы беспокоитесь, как жить по морали, то по морали вы должны отказаться от всех платформ, которые принадлежат кафирам, сионистам и прочим. ТикТок Къуръан чохь яздина ю, ТикТок. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Машалла. Фатиха. Скорость, я нау. И двойной ярло. Жим хӀота эхь хеташ бала, я хӀу юху. Жим адамалли эхь догӀун бецан вара тайга. И махьрам мила вара цигахь? ТӀехьа лаьтташ вара вари? 100%. Кара ца яхийта цхьанний. Махьрам хьеша-хьеша, вийначул тӀаьхьа ву ду мац. Хьаьжа бай ца бой кхана олуш. Акхур изан. Пизда да, вовше хьежа, нах боцчу. Ахча. Ахча деза, урка, мур, да. Со иза, например, из места, со хьервер, со мо ац вообще там. Пространство, со ограничить, вообще меньше мо ац. Аз вури бахьа буйла, только 100% сайн гонда мехка. Собар де, маршо. Махьрамин и боху лело мегаш хилча, да, и махьрам ма опасный так. Да. Таким махрамом враги не нужны, ба? МостагӀа оьшуш вац, насильник оьшуш вац, и тайпа махьрам юххе тешча. Со шайх вац. Суна хӀу чуьра дӀадаьлларийн, метта вай воккха молла волчий гӀой, хӀара нир аьлла тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. Эхь, ваха. И дукха нис. Дика вай, здорово. Цхьа дика маршо, и ша дика дӀаяздеш хилар, дукха хӀума дуй, дуй. Тахана шаьш хьалха дийцинарг дицло моьттуш дац, хӀумаш дуьйцуш, шай-шайна дац, ор доккхуш бу. Интернет чохь бан. Ва тупой хӀумаш хилар ма дай, дац. Вообще тахана, ас оцу накъосто хӀинца. Хьо дуьнен тӀехь, цо хӀинца ялош йолу доводаш от начала и до конца. Вообще цхьа дуьненан хӀуманах кхеташ волу стаг вац, цо сразу и тупой адам дуй, кхин доказать дан дезаш доцуш, ша хьадуьйцуш ду кху стага. Да. Малх бу бах дуьненна гонда хьийзаш. ХӀун яздинарг дуй, хӀун яздинчу, хӀун яздинарг дуй, хӀара хӀума хаза дуй. Ой, ца дац цхьа. Эцу хӀуманна тӀе со хӀутту. Эцу хӀуманна тӀе со хӀутту, дагахь. Нийса дуй, хаза дуй, цӀена дуй. Полный опуститься доккха. Любой тагана алха. ХӀума сон тӀе а хӀоьттина. Отстоять даже, полный опущенный. Султан с Лириной сыграл. Мел декъаза вай ледетта вай. ГӀо дӀаяьлча вара кхин маршо тӀаьхьа йира кхунна, ша цунна гуш ма ду, ша лелош дерг. Язъеш хир ма дай цуьнга, хетий, дӀавала, аравала, аравала бохуш. Цуьнга дукха хӀумаш язъеш хир ду хьуна. Нет, а Дела хӀума отстаивать деш волу стаг Дала гӀо дан ма деза цунна. Дала юьхь кӀайчу хӀотто веза Дала. Массарна хьалха цхьа нийса кӀайчу веза. Там шен хӀуманна тӀехь уверенно волу стаг цхьанна кепара вага а ца уьйш, цунна Делан цӀена хӀума святой, священный, сигалара охьадоьссина. Иццал юьхь Ӏаш хӀотта йиш ма яц. Цхьа дийца хӀума доцуш, цхьа осал ваьлла пайда боцуш. Цунна, конечно. И рабыня яцара дӀасахоьхкуш йолу. Цхьаъ ма ваций и цигахь, дац, каждыйниг хьавогӀу бехлуш, хьавогӀу бехлуш лор тӀам ма дац, и хӀума хьаеший бу-кх уьш, дац, разный багарбеш. ТӀаккха и каждыйниг гуш хилла цунна и хӀума юьтуш, дац, и муха нислуш хилла дац цунна рабыня, чохь хӀун деш хилла дац цунна. Суна со и хӀума цӀа хилла, цхьа случайность, закономерность ду цигахь лаьуьйтуш. Суна хьан тагош иштта. Шаьш до дехьа лелар гойтуш хилийта мотташ ву со тӀаккха цунна. Кхин да, да, цхьа комнате хаза. Хаза гира хьуна, муха гира хьуна, дика гира хьуна, цхьа хӀума шайта ма. Дуьйцуш долуш дацахь, шайтӀа гойтуш ду олу кхуза. ХӀинца суна хийла бу деш стаг олуш хаза кхин маршо. ТӀаккха, значит, оцу правоверный, оцу чохь а цхьаьна хилла кхин шайтӀанаш хилий, гумаш гойтуш дац. Иштта хуьлий? Да, защищённый дац, пайхамар цӀа. И боху аса. Кхузахь хӀорш чӀогӀа подглядывать деш, нехан чохь веший хӀуманаш гуш ма ду, кхузахь хӀорш хазахеташ хилла. Уже арабаха а ца бучу. Охранник, ночной охотник хилла, арабевллачаьрга хьоьжуш. Стага чу веанарг муха хьоьжур вац, стага арабовла а ца бучу. ХӀинца цхьа сурт гуш хилла ду, цунна хоьттуш хилла. ЧӀогӀа хаза гира хьуна, муха гира хьуна, хӀун гина ала бохуш, тӀаьхьа ца бохуш, тӀе а хӀиттина. Цо яьллина оправдание ца гира хьуна, цо аьллехь а, иза, хӀун аьлла, мать правоверная ма яй, аьлла, цо динарг аьлларг ца гира хьуна, вообще интересно, да, цо, да. Шен нана бара, цо вайн нана, вай ма цхьа нана. Дала, иштта нана хьожуш бала, Дала, Дала. Хьо, чӀогӀа дац, представь, хьайн дин оццул эхь хеташ, и дийца, хӀун аьлла, оьзда доцу дуй, хаза даций бохуш, лечкъо дезар дац. Ай, хьанах лечкъош ду и? Хаза ца, нохчаллин хьалха лечкъош ма дай, маршо, кхетий? ЧӀогӀа эхь хеташ ву АллахӀа, нохчалла. Нохчо эхь хеташ ву АллахӀ, представь. И дийца йиш йоцуш дац вайн юкъахь. Кхуза кхаьчча гӀиллакхаш далахь, иштта олу догахь, полностью къаьмнаш, меттанаш шайга дӀаяьккхина Ӏаш бу шоккхахь. Шу гӀиллакхаш догӀуш далахь бохуш. Дерриг чӀогӀа ларбеш вуй ма. Къамел дац, чӀогӀа ларбеш ву. Дин дийца йиш йоцуш ма дара дац, гӀиллакхаш ду-кх вай, дац, эхь долуш. Баккхийнаш болчохь цхьаъ дуьйцуш, кегийнаш болчохь кхин дуьйцуш дийца дезаш. И хьала и тӀе муха лацийтина аьлла, шега хаьттича, и ма дийца бахьа-кх цо исторически, юкъа ма гӀо, хаа ма хаьий цунна и муха хилла, хетий, оцу юкъа ца водар-кх. Представь? Тахана ца дуьйцуш хилларг, цу хенахь вообще багахь бахьа хир ма бац, уьш тахана ма ца баьхьа уьш, ма дара дийца. Ца баьхьа, хьо интернет чухула бен дийца, гена цхьана вахуш. Нана, кху чу дийца йиш йолуш ма дац хӀинца. ХӀинца дац, маршо. ХӀинца дац. Цу хенахь тем более ца хилла. Нохчашна юкъера дӀа а хӀоьттина дийцал цо и тайпа къамел хӀинца. Нохчалла йийцийта вайга ца ву-кх, наоборот, нохчаллахь муха веза ву-кх. Нохчалла хӀумма а яц. Дай АллахӀан закон дӀахӀоттор, шарӀ хӀоттор, шариатский пачхьалкх хилча бу, нохчалла хӀу ю. Наоборот, нохчалла тӀаьхьа дуьйцур ду вай, цара шу тела гӀерташ бу, нана боху, дид буьйцур бу вай цара. Уггар хьалха. Уже дӀаяьккхина дика хан ю, пхьармаций эфир YouTube чуьра. И эфир дӀа ма яьллинча, дукха ца Ӏаш дӀаяьккхина, уже 11 тысяч просмотр ю-кх цуьнан, дац. Со чу а ца кхоьссина, и хилла йолу эфир яцара цуьнан, 11 тысяч просмотр ю-кх цуьнан. 1600 с чем-то зритель вара цуьнан, вай чу 80, 900. Значит, адам Дац, нехан санна интересно. 760 вара цкъа оцу чохь цуьнан, оцу чохь, Телеграм чохь. 800 сов оьккхуш хилар цу чохь, арабевллера, иштта лелаш, лелаш бара. Но YouTube чохь уже дац цо, и сацийчул тӀаьхьа, и оцу моментехь гуш йолу сан просмотраш, уже 11 тысяч просмотров яра цуьнан, цо чу а ца кхоьссина, кхин гой, хьажалуш яц цуьнан, просто хилла йолу эфир яра цуьнан оццул. Даим дац цигахь, конкретно цхьа агӀо лаьцна еза цигахь. Нохчийн Ӏадаташ, вай Ӏадаташ догӀий, ца догӀий цигахь, къамел хила дезаш дац бусалба, ша бусалба валахь. Полный цу хӀуманна реза хила везаш ву. Тахана со нохчи ву, со цу хӀуманна реза хила йиш яц цхьанна кепара, со сайн доьзална юкъадаккха йиш яц сайн тӀехь. Сан дайша лелийна дац тӀаккха. Со иза хӀуманна тӀе а дӀавахча, со полностью сайн дайша мел лелийна долу хӀуманна цӀинехь ша кхобуш хӀума йоцург хила, со сайн доьзал дӀабаккха безаш ма хуьлу. Дела веза вара, суна тӀехь ца долу хӀума Дала чекх. Со веллачул тӀаьхьа хӀума ду хьан, со дийна волчун ден дац, иза цара ма боху чекх. Шуй петушня шаьш ма яра. Цац ма а, шун вовше реза боцу кепаш хӀиттош хӀитти дац. Айхьа а беш, вовше кӀентий бу кхара хӀаллакбойтуш, шаьш нехрина еш яц. 13 тысяч просмотров ю-кх цуьнан формате YouTube чохь. Нана, дӀасакхуссур ма йий шун. Нохчийн маттахь ма ярий и, дац, тӀаккха вай нохчий ма бай цуьнан кхойуш. Хьан цхьа маршо яьлла хӀума хилча, баккханаш, берриш маьждигаш схьагулйина, хӀара-хӀара ма дозаллаш яц, заш киркула лаьцна, уккалш ара а деш, иза маьждиг чу яьлла. Давай, дӀадийца ло-кх, ма дара а дина. Уьш хӀу лаьцна дӀадийца, тӀаккха баккхачара охранять де ду-кх. Имма аса. Уьш тхош цаьрга дийца нах яц, дийца дагахь яц, уьш белла дӀабойтуш, доӀанаш деш, вовшах сихаш дӀабовлийта бохуш. Дин дуьхьал бу, и цхьа нах бу, цхьа отчепенцы чу бохуш. И тӀуллаг йича, ша бусалба дин дуьхьал ду, дӀадийца боху вай ма-дарра. ХӀара хаза хӀума. ХӀара бусалба нехан нана а йийца баккхийчаьрга. ХӀокху чохь кхунна. Кхечу еш хӀуманаш тадош хиларш бийца. ХӀара оха яздина ма яц цара. Хьадийцаш дац, шу уггар беза наха яздина. Хьадийца, шу лелош хилла ма-дарра. ХӀокху зударий, хӀокху наложница, хӀокху нехан зударшна латтана гӀело. Чу царна тӀехь лелийна хаза гӀуллакх. Ша дика дӀадийца деза. Дер дац тхуна. Къобал дайта ша тхо массаьрга. Шаьш нах хилла. Вай цара еш йолу довод стагана ван маршо. Меттахь шаьш экран хьалха а кхоьссина, къамел дечу хенахь дац, голубой волчу вахча, зуькре воьдучу гӀоле ду бохуш, вай нах дац те, нехаш хьоькху цара. А вай цӀа эфире а бой, къамел деш, Мухьаммад те Нохчийчоь миллион бегге бусалба бу олу цара. Дац, кхетий, и цхьа хӀумаш юьту цара. Дац, хета, йо, и зикар деш берш уьш, короче, мегаш бац царна, жайна бойтуш. ХӀорш ма-дарра дуьйцу цара, йо. Уьш, короче, бусалба шайна оьшуча, соьца 1 200 000 бусалба шайна оьшуча хенахь, царна тӀехь ловчу АллахӀан тӀехь, кхетий? Турци ведда реза воцуш, цу чуьра ара а ваьлла, дӀаваханчо боху, соьца нохчийн къам ду боху. Хьо веца боху, боху, хьо говно, цара хьайн зикар уьш деш, хьо царна реза ца хилла, эккхина яц хьо, по идее, ахь до яздина статья ма ю. Хьайн цӀена ма ду, бусалба дерзина даьккхина, бусалба дин ца леладайта, дӀайогӀун ма ю хьо говно. Хьо веца муха хуьлу 1 200 000? Дера бац хьоьцан. Хьо эккхина ю-кх цаьрга цӀоган кӀел мира а, по сути. Вообще, яхь, бехк, цхьа хӀума, цхьа жизненный принцип яц цаьрца. Вообще цхьа. ХӀокхара буьйцуш болу керстанехьа шайн цхьа принципаш хуьлу. Хетар шайн цхьа сов ца болуш цхьа жизненный. ХӀокхеран яц цхьа хӀума. Вообще бесхребетный гниданаш ю-кх шу, конченый. И нохчийн къам дуй, маршо, маьрша а даьлла, хӀинца вай санна дуьнен чуьра ара а бевлла, шайн бойла а белла, Ӏад бой гагийна, муьлш бу вайн уьш, хӀун ю хьуна, хӀума хилча, тӀаккха вообще сразу охьатусур долуш ма дай, кхетий? ХӀинца вай цхьаболчарна оцу цхьа хӀума чу моьттуш лелаш ма бай, кхара репетици дац, цхьа вай къахьега святой нах бу бохуш, вай хьалха кегий долуш, вай цӀахь долуш санна, хӀинца иштта Ӏеха беш латтош дукха адам ма ду, чуьра арабала йиш йоцуш. ХӀинца ахь со, сесен просто, да, цхьа хуьлу дуй тӀаккха. 30 процентов а нуьцкъала лелош бу, цу маьждиг бахар дӀабохург буй бохуш. Лицемери ма йий, это. 1500 маьждиг дечу пайда буй чу, жовхӀарс бу аьллера. Бусалба пачхьалкх кхолла, бусалба пачхьалкх кхоллара, бусалба нах мижа бу. Церан цу. Надо маьждигаш деш, ма ца тӀе, чу нах. Бусалба нах мичара балор бу? Бусалба пачхьалкхан ийр яра вай, бусалба нах мичара бер бу вайна аьлла, жовхӀарс. Уьш дац ха, шариӀат кхолла, я чо жовхӀар кӀалт кхолла, шайна кхайла, буйса гӀурт буй хӀума, ша, бохуш тӀе. Цо бусалба пачхьалкх еза жовхӀар, бусалба пачхьалкх кхолла еза, вай бусалба пачхьалкх кхоллар, вай бусалба нах мичара бер бу вайна аьлла, цо хаьа. Лергаш дууш берш. Цунна а ма хилий, чу лелхаш хьайо, и халачаш ю, ца гина вон да, уьш даьддаш санна. Цецан жобой бонуш, дела мой бу. Хохе мел лел, эрхиш, хохе мел тиге вус. Цекар бен чула. Кхул хьалха санна ца дуьту шу. ДӀаделира, шу уже дӀа ца йовзийтахь, шу совцар йолуш яц. Шу тӀе хьа а балийра, шу цу гӀоман. БидӀа жо, суьйли бидӀа, шу Ӏад тӀетара шу жовхӀарс. Яхата КГБ архив шир, шу секретарь, шу хӀора районехь хӀора гӀали ва дӀаетта еша ле шу, шуьга шайн доьзал цхьана кепара шу хьахма ма бале, ларбе. Шу нах йоцург ши цу вайн дуьйна дӀайиттина ле шу нах ларбалхой ма дара. Шу вытеснить йийр ма яра шу царна цхьаммо юьртахь ца юьтуш, я махкахь ца юьтуш, суьйре махка дӀагӀур яра шу нах йоцург. Тайпана мила ву аьлча, ца догӀу цхьа. Вай цхьа юкъа, уггар юкъа лаххара цхьа хала дерг. Цхьа догӀу, дага догӀу доцу тайпа аьлла просто велла. Цхьана сахьтехь нохчаллица. Это 300%, эцу кино чохь лелийна юьртан да, эса хьо миллионами саранча санна чулелаш хила, и просто йоккха приход ду иза, йоккха ну, ладугӀуш, йоккха приход, ну, хьалха лелийна, что просто саранча санна тӀе ца летора уьш. ГӀазкхи мотт буьйцуш хьайогӀуш, нохчи мотт буьйцуш хьайогӀуш, Ӏарбой мотт буьйцуш хьайогӀуш, представь, наплы. Нохчалла хетий, батти уьш, цӀоган тӀеял тӀемира тухуш дӀахьедалуш яц. ХӀинца, хӀинца, хӀинца дӀадаьлла бакъ. ХӀинца дӀадаьлла и. Дера группами чу йохуш хилар. Ша хӀеггам дира хьуна, угру, хӀара лечка чу. Зударшна буй хӀумаш яздеш, шу дага ца догӀу чу, цу вайн зударшна. Зударий хӀу деш буй, кху чохь ю. Цхьана кхин къамел ю, кхин зударий бу сердина чу. Зударш бусалба дин вообще еш яц. Бусалба динехь зуда хӀума еа ма яц. Цхьа хӀума вообще бат гӀаттор. Миччанахь йиъа а шайн нахера. ДӀасабуьйш, накъостах ваша еш, дӀасалуш йолу зуда гӀуй. Просто де, масех шарахь иштта далла еш ца хилахь, уже кхара хӀун дуьйцуш хир дацара те тахана. ДӀатоху чӀогӀа ларло-кх уьш, и шайн бага хьалахӀоттош, уже хаа ма хаьа, царна шайн Ӏуьргаш ларло ший. Это, представь, да, тахана уьш уже хӀун дуьйцуш хир бара, вообще понятие яц, уьш мича кхочуш хир бара. ХӀинца ала ца яхьаш цара хӀума юкъа муха хьуьйту ца ган. Йийсар еш, шилла бохуш, цӀоге уьш цхьаъ ю, дӀахаттар дича заблокировать йи мудак ша ма йира. Цу чохь заблокировать вара, Дала мукъ лахь, вайна кхетар ду, мац кхета хӀовш. Аса дешнаш жоп ло ца до. ЧӀогӀа кӀант ву хьуна, иштта валахь. Ас йийсар йийр ю, ваьхна мийдогӀу ма йира. Ас хьо первый наложница, ас хьо лоцур ю хьуна. Со хир ву хьуна первый наложница, хьо лаьцна нохчий. Говно кусок хьо ма йира ю. БидӀа жо, суьйла хьайн дайшна, хьайн луъург юьйцур ю хьуна. Гнида конченая. Царах ю лай шен езаш маршо кхетий, именно царах. Вай йийсар еш олуш хилла цунах боху, представь, де. Вай дайша то наложница йоцуш лелла, уже дӀаволуш ву. Хьайга дӀахаьттар дича, хьан цхьа телефон, хьан мукъана тӀе связи яла. Мо дазван хьо ма яла, сийсара мо я гойтур ду хьуна. Петух. Яхь ца хеташ вообще. Дела воккхалора, бидӀа жо, Ӏарбой дайша ца ногӀоьртан, тхо дайшан тӀе биттел шу ялсаманин ца доьду шуна. Дела воккхалора ца доьду. Оха дуьненна хьалха ваьхьаш ца хетта, шун моттанар ду-кх шун. Хьо дуьненна бойуш болу нохча дайша бехо гӀерташ яра шу Ӏарбой дайша цӀена бакъо этан. ДӀаделла шун тӀера. Просто шаьш нах хила связи йолу, шаьш нах хила вовшахкхетий, шу гойту шу дайша хӀу ю, тхо дайша муьлш хилла. Петушня шаьш ма яра йолу. Оха шу Ӏорамаш тани, а дохкуш шу нохчий йоций, шу нах йоций. О, отчепенец муьлш ю гойту шун, полна дӀало-кх оха шун тӀера любой хӀуман де. Нах ю шу просто, дем ма яц вайн хаа ма йоций. И ча бетӀерг дола деза ду аша. Лелаш санна, еста, естан. Ца хьегаш кхидӀа, зударий санна, и лежник хьегаш динарш ваьхьа вайшин. Хаза аьзнаш ди, малехкха микрофон шайтанаш. ХӀоршинца нохча дайша, мелош мича леташ лелий бохуш. И дийца зиснера шу. Дела воккхалора, дукха-м ца дуьйцу аша дийца. Ӏатар волий ма хьуна шуна. Шайн тайпа дукха далахь, шайн тайпа дукха цӀе яккха, шайчара лелийна ала, юххана оха шу тайпиг хӀоттар ду. Шу тхуна юкъа маца балийнера, шу тхо дайшна ца дийцина тхоьга, шу тхо дайша иштта лелийтина аьлла, тхо спрос еха хир дара, шайн тайпа дукха цӀе яккхийша. Нах йоцурш. Аттар моду ала. И зуда йолуш, мелуш вицлаьц беги. Хьо петух, хьо хӀу йиъ зуда ю, хьо таг йоцун я, Ӏа йиъ зуда. Хьоьга цхьаъ йиъчий ду доккху хӀума. Хьо хӀу лаца йолу. Хьоьга хьала оцийта наложница ваьхьа петушок. А? Хьо мича, хьо мила хьаьнгара зуда хьаяьккхина, мичахь ю хьо? Хьайн хачи да йоцчул, хьо хӀу лаца йолу ала, Дела да. ХӀокхо хӀу наложница лоцу, котам. Наха дӀа а беш каройтур ю хьо цхьана. Цундела жӀаьлеш санна йойуш ю-кх шу, мичахь йийна а, хӀунда йийна а ца хууш, котамаш санна йойуш ю-кх шу. Йо, йоьлхуш лела. Биши ца деза. Цундела шу шайн дай докъа доӀуьйту-кх шу, нисса а доӀуьйту. ДоӀуьйтур ду наха, иштта наха цӀог ца сеттойту наха. Дийжина, наложница шина, хьайр бу шуьга зударий а бохучу. ДӀаделла шун тӀера придуркаш. Маршо, аса видео яйтина хьуна. ХӀинца вай тӀедогӀуш хила долуш долу дош лур ду вай министр печати, информации волуш волу, тӀаккха Умаров Джамбулатега. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Почему приуныли мусульмане? Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! За моими плечами стоит человек, которого Всевышний наделил великой миссией объявить слова истинного джихада, истинной веры, сконсолидировать в единый кулак мусульман, который ещё совсем недавно собрался здесь для того, чтобы остановить нечестие в Европе, которая посмела в одной из своих редакций нарисовать карикатуру на лучшего из людей, пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва алихи ва саллям. Сегодня сам Даджал показал своё мерзкое лицо на берегах Индийского океана, в государстве, где всего несколько сотен тысяч мусульман подвергаются сегодня самому страшному произволу и преступлениям, которые сродни тем, которые были осуждены после Второй мировой войны в Нюрнберге. Я хочу, чтобы каждый из вас загорелся сердцем, чтобы каждый из вас, кто может видеть, видел, а кто может слышать, открыл свои уши и внемлил главному призыву, призыву к величайшему дуа так, чтобы сотряслись эти небеса, и земля превратилась в прах. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Сегодня Они говорят, что они свергли хунту военную в лице полковника Не Вина. Они говорят, что в Бирме сегодня демократия. Это демократия сродни жалу самого Иблиса. Это демократия, которая пронзила сегодня наши сердца. Это демократия, которая наполнила наши глаза горькими слезами. Это та демократия, которая сегодня возвела свой Вавилон в Сирии и в Ираке. И этот Вавилон называется ИГИЛ. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Однако те, кто сегодня в комментариях в соцсетях пытаются ёрничать и издеваться над нами, подкалывая тем, что якобы мы туда не отправляем свою армию, и что мы вооружились главным оружием Аллаха дуа, они не дождутся от нас никаких провокаций, потому что мы не станем обвинять ни одну из религий в злодеяниях, ибо ни одна из религий не призывает к этим злодеяниям. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Сзади меня стоит человек, который навсегда войдёт в историю. Да, именно он, Рамзан, именно по его повелению и по вашей воле вышел я сюда, чтобы высказать выстраданные вами слова, ибо каждая капля крови в вашем сердце отражается сегодня в моём, и сегодня заставляет меня кричать эту муку в глаза всему мировому сообществу. Руки прочь от Мьянмы, от мусульман! Руки прочь от веры Аллаха, от их чести, крови, от их имущества! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Собирая все ваши мысли, все ваши горести, все ваши переживания и горе от имени и по повелению Рамзана Кадырова, я хочу, чтобы сотни миллионов тех, кто говорят на русском языке, запомнили то, что я сказал. А все остальные миллиарды пусть переведут себе на свой язык то, что я сейчас скажу от имени и его повелению. Валлахи, биллахи, таллахи, стоя перед лицом мечети имени Ахмат-Хаджи Кадырова, скажу я вам, что если бы была наша воля, мы отправили бы туда такую армию, начало которой стояло бы у стен. Начало которой стояло бы у стен этих нечестивцев и взирало бы за тем, как эти трусы спасаются бегством. А конец этой великой армии был бы здесь, у сердца Чечни. И каждый из этих воинов любит смерть больше, намного больше, чем они свою ничтожную жизнь. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Рамзан! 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 Вежарий, йижарий, вай хӀинца лозунга кеппара иштта цхьа дешнаш эр ду, хӀокху дуьненна дӀахазийта. Вай тахана арабаьккхина болуш болчу некъан Ӏалашо, Бирмехь, оцу Мьянмехь болуш болу бусулба йиша-ваша, уьш вай вежарий, уьш вай йижарий буй хаийта, оьрсийн маттахь эр ду вай иза, массо а дуьненна дӀа а хазийта. Уьш вай а цхьаъ хилар, хӀунда аьлча ийманан охӀлу Дала Къуръан чохь вежарий бу боху. Аса хьалхара эр ду, массара а цхьаьна тӀаьхьара эр ду вай Дала мукъалахь. Мы мусульмане Мьянма! Мы мусульмане Мьянма! Мы мусульмане Мьянмы! Мы мусульмане Мьянмы! Мы мусульмане Мьянма! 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 ХӀинца вай Дог да, да, хьуна спектакль лела. Ой, ламаз дина, да, ца вижа. Иман, ислам, чӀагӀо масир. Американский назар, баъсан. Ушул азан бейтан авгуц. Тавхид Ӏамадеш ежи. Коьртаниг дидушан. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ӏадика, массо а марша, могуш-маьрша лелий. Марша Ӏела, Адам.